in this update. A public health professor says royal commissioners see the same positives in our pandemic response as he does. A report out today on the Phase 2 COVID inquiry found our approach was good overall, but mandates like the Auckland lockdown went too far and lasted too long. It's recommending pandemic legislation before future events, better financial reporting, and having an agency oversee public trust and social cohesion. Otago University Professor Michael Baker says both reports concluded our strategy was optimal, but imperfectly rolled out in some ways. And my overall assessment is that we should be very proud of that response. And I think both of these reports give us a lot of considered evidence that we did extremely well as a country. The Strait of Hormuz might be the US president's Achilles heel in his war with Iran. Tehran's restricting shipping of oil and goods through the vital waterway, retaliating to US and Israeli strikes. It's sending shockwaves through share markets. Donald Trump's threatened to beef up attacks on Iran 20-fold if the disruption continues. CNN's Mike Valerio says many countries are waiting to see if Iran will let some vessels through. There's a post on X from the Bangladeshi military that says one of its ships are being able to pass through with permission of the regime in Iran. An aviation commentator says Air New Zealand needs to look at ways to cut costs as the war affects fuel prices. The airline's adjusted fares, lifting domestic flights $10 and long-haul $90. It suspended its guidance from less than a fortnight ago, expecting second-half earnings similar to the $59 million first-half loss. Irene King says the airline could slash its spending. They really have never addressed the cost side of their business post-COVID, and they really could get stuck in there. Their labour costs are astronomical. That's news. In sport, Crusaders coach Rob Penny is welcoming a bit of feeling in camp as his side tries to rectify a stumbling start to Super Rugby. A short scrap broke out between lock Will Tucker and prop Kershal Sykes-Martin during training today, with captain David Havili having to pull them apart. Penny says he loves there's a bit of tension as they try to improve on their 1-win, 3-loss record. A really lovely sight to see, actually. It's a reflection on how much it means. The boys aren't happy. Coach Rob Walter anticipates a similar Black Caps outfit at the 2028 T20 World Cup, following the loss in this year's decider. He expects a majority of players to seek redemption at the next tournament. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Party rock! Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Let's go.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Attaining some things I see. Even if I need the best thing to see now. What I don't know, my money, I get some. Well, my money, I I'm no see now. This is attaining some things I see. Even if I need the best thing to see now. What I don't know, my money, I get some. Well, my money, I'm no see now. If I let you know, let go, I see this set you the party. I'm killing sound Samoa, oh my God. Let go, I see this set you the party. I'm killing sound Samoa, oh my God. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Money my love, my lady my life. Love was so right. You my Orima, you and my Ilves. My Chema na Ilke, my Eva my love Oma. I for a good bless. Money my love, my lady my life. Love was so right. You my Orima, you and my Ilves. My Chema na Ilke, my Eva my love Oma. I for a good bless. Wafuri oe nue lupa nue kua Fai mai ai au lai ae ungu ke whawai vai Ore pole ua ama kau whawhia fia mai ngai kama Mai vai ra mai au whika ma whasusu ngai se mai lima Hands in the air, yeah, shake your body from the side, yeah, kick your feet on the ground, start it all around, kick your feet up and down, up and down, up and down. Fai mai lau, ma lengi mai lai Love was so right. You my Orima, you and my Ilves. My Chema na Ilke, my Eva my love Oma. I for a good bless. Fai mai lau, ma lengi mai lai Love was so right. You my Orima, you and my Ilves. My Chema na Ilke, my Eva my love Oma. I for a good bless. Vai au vai lue mai ai pule rasta. Siki ua lua pangu ma lo au whango a pule ma mama. Cheers, music over okay. Vai lue mai ai so okay.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. shuffling. Come da tocca picchita va bene. Se tu la parla piezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come da bene in capella I love you. Faccio un mai che ma non so che fai mai fa malo skin. Parli con mai sono non ting. E passa alle spalle. Le no ma tu ma le gioia in acqua che poi va. O ma ne so. Le cago che le ngai ai che sono fu ma lo loina. Au so amore para lei due fatti mai due. Alla vale mai becca magari. E le vai a domani sera. E ho con le para lei due fatti mai due. Alla vale mai becca magari.
shuffling, shuffling. DJ. Yeah.
shuffling. I like that boom boom pow. Them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I'm so 2008. You so 2008. I got that boom boom boom. That future boom boom boom. Let me get in that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. You are the emperor of my eye. You are the river flows by
shuffling, shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go. Take it. Ma'aina o tutono lepa Sungaiwa o ma'osenea Te ifo i tamaboloa A o tutuo la totatolua Lea I song fa'aloa Aiwa I fosi fo I le masu Ai lai su e oe lo toanua Ai ua fai una ale lo o matu Wa e siva mai I beselea Wa e siva mai I beselea Te siva ta milo Te siva mai fo Ai sa ona e pa I le tino Wa e siva mai I beselea Wa e siva mai I beselea Te siva ta milo Te siva mai fo Ai sa ona e pa I le tino Ngalo fosi alfana Ai ua malo le tupunala Makua melele le o Le ai lava maso malo Ba ai I whaina la o mai o siwe E le ai lava maso pea Wa pe I lava na o oe le siwa Fo I le whane whāpua I le toea I Wa e siwa mai I le beselea Wa e siwa mai I le beselea Te siwa ta milo Te siwa mai fo Sa ona e pa I le tino Wa e siwa mai I le beselea Wa e siwa mai I le beselea Te siwa ta milo Te siwa mai fo Sa ona e pa I le tino Ma'aina o tutono lepa Sungaiwa o ma'osenea Te ifo I tamaboloa A o tutuo la totatolua Lea I song fa'aloa Aiwa I fosi fo I le masu Ai lai su e oe lo toanua Ai ua whai una ale lo o matu Wa e siwa mai I beselea Wa e siwa mai I beselea Te siwa ta milo Te siwa mai fo Sa ona e pa I le tino Wa e siwa mai I beselea Wa e siwa mai I le O lea o te tala ina nei whaata noanga mō fuafuanga whaaltausanga a re pūlenga anu wa au kilani. Mai mātou te mo o mia so manatu whaalia. Ia mautinoa ai, o lo mātou wia ala sao. Anga ia nei le akhavyoursay.co.nz/our plan. E whai lo mai eiso whinangalo, ai le iau lia le aso lua I Raumati. Tamaki Turiki, altogether Auckland. O le Accounting 2000 Limited, e whai la iau la fonga businessi. Maisi la fonga I le mai ai o le tausanga whaale tupe, I tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai a te oi. E whasoswani fo I le Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E whasoswani fo I a te oi, e maua la fonga toe fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Whawhituiwa, Limatasi Tasifa. O lua lua, Whawhituiwa, Limatasi Tasifa. O e sila fia me e whaatino e mawhaiona e umia iso whale motu le lumanai. A whai fo i iso whale motu, o e sila fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo whale. A wane e misire por kalame, o le malu I whale,
ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te ai le whā. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lau fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu vai aso taitasi, se fulu e te ai le whā. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Alofa Samoa. Wa ule nei o kasu ti alu. A wale sui ale ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Tavi tula mai su baru miru te ona tāre o le tulai fitu stai wa ingai lungo le awana. Ya wala masir fia tira malo le tātua tuno ya le nau no pale sa tu ya mai pinangalo malo le tuno sir fia pa ngai atu mauta malawa ya pai mania lava le matala i lungo ala tau nu manuia lava le lofo le li lai tola lau papa ya slow my air traffic ngai lungo le lau papa anga at West Auckland ngai mai Albany Green Heights Bridge. Penga po I Hobsonville hanga at whenua pai I o tūranga nai ai. Sa vainga le tauranga Victoria Park ngai lunga le halalau papa I o roa penana poloka ma le traffic kaiming ai I o wapo lewa tu taura po I au mga nuenga o le nei aso. Ia pai maa lia lama tau nu manuia I mo tam lawa. Sa vainga le tauranga I Simon Street ngai kai papas. Sa wai Marangau Road ia pai ngai mai Queenstown. Ia te mau po I oneanga. Ia nau Silvia. La tu I Megro Bridge anga I airport. Ia, ore pai mania lava e tau no fia lava. Ia, whai loma le loku le fiafi. Ia, mai lunga le city. Ia, ngai mai fo I le ia mato. Ia, pai mania mai. Te o mai lo ia ma kou karo mai o le la e. Whako whasa I fua mai. Ia, wei uwhi amunga nuenga le nei aso le lopo li. Anga atu I Manureua. Ngai South Mall, ngai ma ngai le siloa ko le traffic. Ngai Takanini, Papakura, Pukikoi. Ia, na wo I moto malawa, ai malor pale nei aso. Au mga nuenga mano le tātua tunu. Ia, ole la, o lo wha manosi. Te maua I lo fia, o lo wha vai. Ai kere koe maua mai. Wha vai la songei. Kere koe maua mai tua na. Ia, mori tua na. Ia, o ina ai le lumana. Ia, malo wha tai. Wha talabatu le ngang wha aloano. Pa ia maurunga le tātua tunu. Le fiafio le asolua le aspulo mati lua o ruono ta alofa lava so I fua mria maro ta totolo o manor folau ia mai so tua a sina ka no pai o a mai na yo tama o a mai na yo tina manor pale e lau nofo I mauta malawa he le paingo fiu fo ina yo ta tua a sina nofo ia mo lava le sabali vali tonu pale ia lo patene atu ia ngan le pene li lana pa mano longa pa yatu ia maorto manosi watu te mfoiva bana aule li ngan luai pa talo pa pangalong pa ia ne tua lo fa no manu awasa mo ata ya ta lo fa lava pa talo pa tunu mano le tunu ia la man fa no inga sia yo tunu mama ia tanto mo per file mo le mana tua le tano Iran ia America ma Israel ia ole na no fai tele o soifua o vole afi fia o mari deu ia ar soifua ngalama o le loto lava e tam fai po I pule la lang ia mana tua pule uma mai le tua ia mana tua le tato stalo tunu ma pe ona sil fiai ba taulo ia termina ia o ma ngai
mara kaunga ka o le pensingi ka o fia pero ka vale pa ka pensingi ia patalo bantu le fia fi maro le tātou so ia mai se so se mo tanga senga si mo te malawa patalo to riel maro le tunu inga senga se o tino alo patane atu patalo patu ia mai se la to tulio la to fa salanga ile ngaro to talo ia tonu te moa mai ina le nganga o le salamo le lofo le li o to musu pea i lo ngalo lo atali fo i mai lo a fine fo i mai na e matanga o fio la lange ma o so fo ya lo fa tu mo to tuli pasalanga patala pante o lava na yalom pa nau ngai ma o le as o mai tamam teine manuia mai lo waso ya pela mono pa ya to ese me pa ni to nuai pa no sasi ai lo loto tama ma teine o lava nei na ina i lo te maha lo tina ia wa ku se ke amo lava se venga mapa ka ile fa so lo te maha lo tina ia o nai man malama i me o ma tar no ma lo te maha lo tina o le asa so ai te alu ma le fia o sa o loto la wa onga o le se me ke al wako ai pe se monga o le ke do fa sa ngai ia so uma o la wa onga na le lava fa so ma wel fia e manatua numero tasing so fo e to matua mola e te to ni ngana le na ya e manuia lo na e te maua lo fia ya e me se fo ngana fa lo umana tu atu lo te mama lo tina e le bata pia ya matanga to pe lava pe wa ai te manatua le upo lo te mama lo tina manuia to na i le lofa Maleanga le leio lo tātou tua o leo ua sputolu minute ua ona tāna o le tulai fitu tāna fitu au minatu muli o tātou tana e pēnu whaponga i le so le tautua mai tanga mai tipi au tanga maia a ngai le tāna le tau apa le tulai fitu tāna le tātou lainga toro fitu tasi lima i watoro no mera tātou emaili on air at radiosamoa.co.nz Facebook page madunga le YouTube channel waso for maron tātou tulu. Ea, ntoi wap aile po e nei pā silsilanga i pia anga manal panga pā tonga e kāre siam nuk tā le malu o le mau pilipili. Angai me po leo tu mali o silfil manor tātou tunu manuia lau pā soa. Apa le tula iba toi por klame are to leola. Te pena ina sungar pā pe ngai ngai a sana pui maona makafi. Mori pā malomar pā ptai. Mori pā malomar pā ptai. E le tlainga pā sala pai. Tlainga ponga mua. Tlainga se man Francis Ioane mali yunga ya sabea El Harrington mal lata utua po neas ya po etuia mal munia to fo i mai foi lata utua le aso atayao pe audia le lofa malanga le leo lo tato utua patalo batu ilunga le apia po ringa ya lata malava Simeone suena ya baro lava eva mai male ainga pena po ile to pine ya Cristina Tanvasa ya mano lava pa taile map mai Cristina Tanvasa to no mia mai oto ya Australia ya mai lato lava pa ye misi ya alofa ko taito yo a ka fe ko yo ke allo mai se German pan mai ya para tu si tia ya e ka mafa lo ti ya lo va le pionga ya le pepe pilioane mal partu ya salma sila ma puta mai o taro mai no falo lo fa tu le pepe mal partu pena fo ya sina leo ma son tu atina ya lo salia lo ma puta mai Island Bay ele la mua e Wellington alofa te atu e manisi po le wa misi ya kursuafa yo e wen ba vaenga ska ko pesenga mapu ti nga be ne ba Papia inai oi ana música mali música ileva pate ai lo vai mai ang alwena pai ai au fica nei soita esa wia mo pia va ai atu wa sila eva mai la ia le fa i mai potara when you see your malai chick helena wa okay eva mai la ia pula lava o i lau fica a vera lava o le musica e mapu ai o tina na ia paanga ye
vai vanga e mo moli atu le nei pisana I o lo faanga le ngata ia te roa pa pele lo rangi atoa o mo o ngai fia tau tua mo o Samoa e ala I le taleni o le musika esa wia sei e pa pia mai a ita eva mai la ia le alfa I mai o tara wait to see o malage Kana no okay eva mai la ia pila va o I lau fika a vela va o le musika e mapu ai o tina Ema mai I le mapu I tina pa pia I o I ana musika mali musika I leva Te ailo vai mai ang alwela Vai ayaw figa Nei sowita Esa wia wa upia va ayato wa sila Eva mai la ia Le alfa I mai otara Wai si o malage Chik kana wa okay Eva mai la ia Pila va o I lau fika Avela va o le musika E mapu ai o tina Se vai mai o le nei party E pa o le nei party Ai asin foi o le musika E pisa le na party Paski mai lo I le mapu Oka e ua afu So mai lo ma le mix low So o singa mai lo wafu Se vai mai o le nei party E pa o le nei party Ai asin foi o le musika E pisa le na party Paski mai lo I le mapu Oka e ua afu So mai lo ma le mix low So o singa mai lo wafu Eva mai la ia Le alfa I mai o tara Wait to see o malae Chief kana no okay Eva mai la ia Pila va o I lau fika A vela va o le musika E mapu ai o tina Eva mai la ia Le alfa I mai o tara Wait to see o malae Chief kana no okay Eva mai la ia Pila va o I lau fika A vela va o le musika E mapu ai o tina Samoa
gas got a bar. Yeah, gas ari kuafo. Kia le mea. Lue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lu melo lima, melo lima, melo lima. Lue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lu melo lima, melo lima, melo lima. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ika. Efa onga mai ole musika. Oka cosa le fai meika. I want feel like the lue mai se ole ngai kenye. Se mamile ai. Te onga e ke faile. Awe ese ngama a. Ngama a oila ukanga. Ole siva papa. Siva po imale maka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ika. Efa onga mai ole musika. Oka cosa le fai meika. Ale ua yei maa. Sole ua oma tele oloka. Ba aele o ke ngau. Ai a kiri ai oa e fa pau pau. Se fai fa ale le mai foi. O au ngei o ke le koe foi. A o mami foi le ua siva. On ka ko o ke le koe ika. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ika. Efa onga mai ole musika. Oka cosa le fai meika. La mami siva mai. Uanga o oe la upele. Se kilo mai. Uanga o oe o la upeplo. La rosa. La rosa rosa. Sala le manongi. Una o oe o te te wina. Da da da. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ika. Efa onga mai ole musika. Oka cosa le fai meika. Eka nga siva vava. Lo tolo ia tau tuana. Tau siva fofua. Olo o usiva tu foi o tua. Awala vanei e vave vave. Fatali mele tata vale. Ole ole olo o fai le poloka. O manere o koe fialu le palola. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ika. Efa onga mai ole musika. Oka cosa le fai meika. Eva eva mai pea i the radio kasi lima i vakolu amo. Au ngate le sunga mo oe. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Whatalo fo lo tātou motiru o tātou mafuta ma whailoa i usimaya lau whaafonga. O mai atu i dātu nei lumo le whaamsinonga māualunga fo la sanga le loia. O lo tūlai mo le vaenga whaupu whai e pui pui a ia te tau tangata. Leo wa tālo sanga i dea pāti whaupu whai se polo inga le tu mau. A le whaamsinonga e tāo whiai de whaangasolonga o ngā luenga. O le polo keti miliona. O se tālo sanga ua whina wina i le whai o lea polo inga le tu mau se ia mai a. O na tango fiai e le whaamsinonga le lui wha le tū la whono a lea vaenga whaupu whai. O lo fesiringi ai suinga o ta iala o lea polo keti le malo. E whaasino i to whinga o te whono komiti o whono whaamae. O lo fina wina le tūlanga wa sui ai nei nisi o te whono i suina tau wā. Ma lango atu i le vaenga whaupu whai o le whaatua tua i le atua Samoa o tasi. Ai le i manu malo i le whidiwhidinga o se tofi whai pule o le i tū malo. Wa tu ina atu ai e le i tū tālo sanga le te iala o lea polo keti na whaao ngā.
ina ua fatoa a mata le polo ke tina ai, wana o sui fai pule o i tu malo i le pale mene tau aveina, tofi tei fono. Ua whao ngai fo i a vea ma mau malosi a le tu talo sanga mo se polo inga le tu mau. Nisi o suinga o le whao ngai no tupe o le polo ke tia whasino lea, i le selau lima se furu tala ua tufa, mo le toe fo i o whanau i a onga. E le ngata i forasanga le lo ia o lo ofina wina se polo inga ua mai atu inatu, ai whapea fo i forasanga, a le lo ia mo le itua le malo le alo o le lifa i le te ena le talo sanga mo se polo inga, e whaavai mau wha le tu la fono ua tu inatu. O le mai au ia forasanga na fafonga ina le asonga fua, ua talia i nei se wha ai unga le fionga le wha amsino sili, ma o talia le wha ai unga, sa mōni mawina le amatanga o le nei vā yaso le tū mutu mua i o nisi o no fuanga, o lo tufa ai le se lau lima se furu tā lao le fesoa swani, ma i lea polo kete le malo mo le toe fo i atu o whanau i awa onga. O se fesoa swani ua mafu ai o na tū mutu mua i ma le ofisa o whainga palota, ia i la tō ua luas fultasi tau sanga masiri atu, wanga i ele sitala i lola palota i tū malo e anga va ai, o na maua le se lau lima se furu tā lao. O le masino o mele na vāia so mua le a whanga solo ele fono le ato Samoa, leo le atali malo ai lo tātu malo. E peo na whātu langa e lua aso e tau awhia i upolu, ai tasi o le a whaia i sa la whai. O whailoa le te tai o le malo le fionga i le pāle mia, o le whainoa inga ma le kovana siri o Amerika Samoa ina ua malanga mai i a pia i le masina ua mawai. Ona o le malanga asia si mai lo tātu utinu o le sui whailau tusi o le malo o Amerika, na wha mautu ai maaso o lea whono tanga, i le vāo tai o malo Samoa ma Amerika Samoa. O whailo ai fo i le pāle mia, sunga la uli le mali atua le watea polate wa fosi, i le whono matu sitale le vai aso umawai, le pasia le kāpeneta le fausia lo le no fuanga tūtu tonu, mo le ofisa le malo Samoa i te tonu o le territory. O le whono le atoa Samoa o se whaata singa, o tai o whainga malo Samoa e lua, e talanoa i nai ati na e mole manui o malo ma o na tangata, ai mai se talanoa i nai fo i masoala upule, fuafuanga mo le whaale leo tamao ainga, o malo i le tui whaatoanga ma whainga whaiva, o whi whaatoa inga, whimalanga inga, tangata tā whawhao ma le leo ina leo tua oi whaavao malo, mai ngai o inga soli tū la whono, e pe o le whiaave e ina o na koti, po o whala au whasaina. O le whamna tuino le aso whaavao malo tina ma ta mai tai o le lolangi le nei masina. Wa whaatau wa ia Samoa i le nei vā iaso le tautua ma le sao tina ma ta mai tai. I so o se ngā luenga ma au nanga i le ngata i te tonu o nuu maainga. Ai o te tonu fo i o le malo ma au nanga tū maoti. O le aso lulu le nei vā iaso u wha moe whai aise tasi o whaatasinga e whaatau ua i lava le sao tina ma ta mai tai. E ala i se fitu wha inga ta mai tai o ngā lulua i ngā luenga whaasara lau. I so se awala o fiso ta inga, ma o le atali malo ai wha laptonga o ta mai tai o malo au whaatasi po le UN Women. O se whaatasinga fo i le awhitu wha i ei ta mai tai, o tautua i lea to mai awala, e si ti ai le lato au nanga me fiso soni ai, i le tele o lui tau o whea ngai mai lato i le whaatinonga o lea au nanga. Stasi o whaataua mamana i o tinamata mai tai, i lea aso wha ilunga ina wha vau malo, o le sisi ina lea o le tātu tanga vai po le fu o le malo tu tasi o Samoa, i luma mauto le malo i lea songa fu o le nei vai aso, lea na fulisia i tama i tai o ngā lulu e wha leo leo, sa a wai le wha tinonga o le savali, ma le sisi ina lea o le fua. O le tau au fianga le pāle mene o toe wha ngā solo le nei vai aso le masino mati, wa wha moe tu ina atua i le fono au awhi tu la fono le tu la fono teu teu. E ma whai eo na ngā lulue i a sui ta mai ta i o nuu, wha pēr sui o fio anga i le te inga lea o fisa o fono wha vai ai tu malo palota e li masfutasi. Wa wha ilo ai e le pāle mia lea fua fuanga i le fono matu sitala le vai aso o ma vai malana sao noanga. O se suinga le a wha se e se ai mai le mata ngā luenga, o tina mata mai ta i a fio anga maanga visotai, le vai o ngā luenga sui o nuu ma sui ta mai ta i o a fio anga, ai tu inatu i komiti o fono wha mai. Wa whatonu ina le wha msino sini o le wha msino nga mawalunga, se li poti le ofisa wha nofu wawa aia po le probation office,
e fua i ai se whaasalanga o se ali i sifuru ono tausanga le matua. Wa whaamaoni o na morianga e tolu e fiso tai se ngai o inga soli tū la fono. Na fi ai se tēnei titi lai titi, e se furu tasi tausanga ma le iwa masina lo na matua. I le teimi na fi ai le soli tū la fono. E tupu fo i le ngai o inga mātanga wa whaamaoni o lo a onga le na fia, ma o lo i le vasenga tausanga valu. O whaamaumaunga leo leo lo whaai lo ai e le whaamsinonga i le na whaai unga. O leo ua moria ma le na fia, e iai o laso tanga whaale ainga o se tausonga. O le mafuanga leo ua matua tapu mai ai o na whaai loa so se whaamtalanga, e i loa ai lea so tanga. O iuni o le tausanga i lua olua whana tupu ai le soli tū la fono. Ai o le masina o se tempo le tausanga le te neina su e ai mori mau, e peo na sa te e le ua moria. O le masina le te nei o Februari, na wha mai ai forasanga loia ma uma iai le wha ai unga le masina le nei o mati. E lima morianga na tua i ai le ua moria, tolu o wha maonia, ai lua ua le ma whaia leo leo o na wha maonia. Tala i o le nei aso, soifua. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Toi whaponga le mano rea tunu ule awina atu muli o tātou tala e peon whaponga i lea so i le tautua mai au tanga mai a tipi au tanga mai a anga leile li mburi atu lo tō soi fuor tātou wora le aso a tai au toi whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tunu ui Samoa. Stovenga tala tau mō se pien mano le tātou tunu o tu manu bela whamawina i au ki lani lua se puri tolu le maulunga lo ele bela lo iai le so au aoni spaenga o au kilani sabili yangi mai sau te sipo o lona manu le po e se fulu lima lona maulalo o le painga mga tae au me pa uti munga au aoa lua se fulu le bela pa mawina o ngā tutono le maiaso le sululu sulu iba lona manu le po o minga pa ina tau ele le maila stofi pa uti munga au aoa lua se fulu pa bela pa mawina i la stofi mo lona manu le pia pia sepulu maneono. Ia, papena po winga o tau e mai le aso paraile pa uti munga e awa po i lua sepulu pāle bela pa mawina i le aso paraile mo lona manu le pia pia sepulu maneono. Vainga ngā te whale mo la tau tā pena iai manai le tau le so pa le tonu le tau le aso a taeo. So lulu a stofi aso paraile o le aso nai. Ia leila mana tā pena me wai silpia amilo paola manaia telefoni pe ave ai. Ia o an pe tupu mai nai tā pena iai pautuanga re ora safety ni sila maritime ni sila maramtanga benga le ACC. Tai sua au kilani sulua minute i le tasi le babeana lanso le tai au kilani. Ona toi sua le tai i le 5 minute te le tasi i le aorio le so. Lua su toru minute te ai le toru le babeana lanso le tai o neanga toi sua le tai le 5 minute le fa i le afiafi o le so. Valu minute i le toru le babeana lanso le tai manukau toi sua le tai e le 10 minute te ale tolu le afiafi o le so ma le tai sua i Morawai sul 5 minute le tolu le babeana lanso le tai i Morawai. Ona toi sua le tai le tātonu lava le toru i le aoli o le so. Pataloba si o tātou tunu i Samoa, tai tonu lo maua le tasi ono te simane tasi wha mo, ia, o poropa pataloba tfo i le aitau malele atu i atunu e mau, no pia i atunu e mau, ia rātou tau sua pa awa le Radio Samoa, so 5 i batoru a mo, poropa pataloba atu, i stoka inga le tala lo baba ai ati ai si o tātou tunu pa papa i tini e mo le wila lo awa pa solo atoa pa uti munga, o le bela pa moina mai Samoa, tau se poro le maurunga o iai, iai. E ve vela si o tātou tunu i sa uma, malona manu le fiafia lua su 5, mana tua e lau talo si o tātou tunu, pele o tau pina ngano mo tātou loto. Te penga e apnoa pātoa lava ea,
o lo va ma atu e o lo fa malu e lo pa usi timu au manu lava pa i mai au pani e lo pa usi timu pe lava o le ngalu e pa pua e ne pati se venga por na wai kato roto rua tau por naki mano tu lo manai asu lo love me a wa po ni smainga o no tu oi o se venga por na pe plenty king country kiss por max pe la mo Wellington ea o lo pa penan pa uti mungo lo a poi o se venga por na wa rapa palms the north navy mai sin tau ranga manisi smainga o no tu oi se pa ia lama Kalai stete mo na no tu oi kasi malo ko ru fe inga yo le se me por el cusino yo le ko ama o le na se venga na tala tai venga se tato no o Samoa lo pa uti munga lo au po ya e mana tu ala vai lo talo si o tato no e pele o to ngano tai mi tu le mai lewa sulua mara minute wa te ai le tu lai fitu ile tautua re Radio Samoa su lima iwa toru a mo. Si mea lau pa ponga re tātou porklame o le alanga upu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua tutu loa a ua mango i foa. O tala mai ana mua, e whapea sa whai le tuli ngā sia, ale i a tele ma le sa wao le sa mie ingo le paitele, ma le mango, ina ua tawa i misa. O le mango, o le isi lea i tu a inga o malie, na alu le tūlinga mao o ai i Sawai. La talantatu i a sau whai mai, na oso ai lea o le malie le nei, o le mango i se vai papa vā piapi. Ma whaasau ina ai ina ua le mawhai e le paitele o na ofi le vai maa lea. O na alu ai lea le ia le nei, o le mango. Ua fia whaito o lua i le awhawhine, o le ali sili o se tasi nuu e ngoa i a foa. O le teine le inoa i a sina whalemoa. Na te ena le ali il talu sanga a le mango. O na matua whaanoa noa ai lea o le malie, mai ua i lavalo na ola i le whaanoa noa. O na whaai ngoa ai lea, o le malie lea, o le mango i foa. O upu e whaao ngā e wha matala i se wha moe na tele ni tāpenanga na whaia. Ai wha tino ane wale manuia lo ni taunu unga. E manatu lava ma le alofa i le mamao le mea e malanga mai ai si taule lea ona olona ngase. Ai o le nei ua silinga tali i seu se swinga ma ua na o le wha sili tofo vai le taula sea. Ua moni ei le upu, ua tutu loa le mana o leia, ai panga ua mango i foa. Ia manuia lau whaasonga le nei asu. Ua okele, le atu ne, esu ia mau, au ai peha oi. Ua okele, le atu ne, esu ia mau, au ai peha oi. Iti, ese manu.
Po vivi I ma whawhetai si pongmani o le kani sia pāpotonga ke siana Samoa mai stamaki la lo ta inga sunga pāwhenga ngai ai perone ma patue a mapa lo pātu mo luma ngā benga tātou pātpatia I pēle mātango pia le lofo le li I po atu le la mangoto atu po nei aso tal tonu awali tia me oma pe laba sa talo loa I el malo tātou tuno I le ulu papo ma le ulu fane tapo inga I tō asin sina le ato le tunu leo pengāra benga tutofi o lava se o pito titi. Le psini ngia pa maoni o le alofa o le manu ia I po poanga tangata lana I pai o uta maratai vi ia no tātou o tua ea matu mau pēr vi inga ia te ia le au noa. Spuru iwa minute wa te ale tula pitu I le tautua le Radio Samoa lima iwa tolu a mo. Ta tono manu li lau tāpa inga Samoa ne fiafi ia pole pole salua spuru mati lua o luono toi pata lofa atu me nganga pa anualo le tautua le Radio Samoa lima iwa tolu a mo ta lofa lava ia tono maro le tono le anama mama ai tau pati mai le tai au ma le fiafi ia malo lang mai ai mai se lau fa fonga mau mai tau pati mau mai ia bala ia I tātou I no whanga mātunu le bebesi o le lalang ia tātono laung sia pe I tātou le lofa o le atua manuia hai o tau manuia I tātou misroi Samoa na lua le atu Pasifika o atunu uma ia I pi le muma le lofa o lo tātou tua toi whata lofa atua I le nganga whaaloalo tau tua le Radio Samoa nei minute tala tātou laino silfia o aso I fon mano tātou tunu maule amanoa bala au mai tātou laina I meli apia po ringa marunga le YouTube channel maua le amanoa wha ia ono tani atu poi lea ai lo lunga po atio aso I fua ia tāpena po el por klamis tātou pesi pawanga ala me alofa moto spesi mangai ia Yo, ta wale tene alofa pa pifi o sing pesi I lo aso I fua ia ma lo lava pa tai la tau sa pe ngai mga nuenga batu pa ma lo ma pa tai pero no pa yet o lo pa ma no si eseswa malie mole aso patpati mole li wa mai lo tere ya kik ya pa singa mai pelo ka oi le singau pa ngoi ka ya o le pa noi le me pa kwai yo ala pa ngoi ala ma lo si ya kwai ngai ko fa po ma nei ala malolo pakasim ka mai kia onga ala pakasim ka mai kia onga sa ongi ave na yalom pa na la onga ya o la o lua e no for fane o fo ia no no fa pena lama lo fa vai e pela mo fa ya fa no ya fa mi ke ko e mo mai to na I walu le to e mo mai e ba tu fa ma lo ma fa tel por clame la to le manu le tu sa nga du lue pa tai pa ma losi tu ia mo to mlawa ia renga te lelo po silfia nga due kane sia fia ia tanto sta pa lava e le mama ia wa pa to nu inai pa iba me se o nga renga pa ia kane sia to no mo to mlawa pa tonga fia anga manu ia o le manero ia ma no pa ma losi nisi wa nga fia nga renga o le na pela no fa to do fa ma no si umore po umore au mo lo fia pa vai e te fa ano no ya pa o ale me mo ngari po ia ole na apare to la fitu tala tanto lina pa dar vatu ia o se a Nicola ulu la we dunga monga I Montreal darling haba I Liverpool Australia lo vatu Nicola ulu mar pertua
no foalo ma lo fa ma losi fa tai Christina tan wasa ma tango fie mai lo a lo a wo tai zis fa kai vai lo a lo tai to moriatu alo fa anga le sunga fa penga nga male fa tu ya ni folau familia le tu mo langa vengo penga fa tai tela masis mo fa nga la mo ya pine ya male kane si fa nga tu e mer sa mo longa lo mai na va lo fa anga ya fa tai na man tu la fine la to tan lo fa tai fa tai tele la na musica se il tato familia wasa before io longo le pule ya musica pesinga matai ko nefia wan pa fonga marol tato tu ai ana musica ya ana tato na ngang pa rot Oh,
e mai whaaleo ei Ungai nunga oso i alu i liu lei kuka makau Alu i ai, au o kisoka ngau ngau Ungai nunga oso i alu i liu lei kuka kapali Alu ai pea, alelue e ala kasilea Fai mai laua, malengi mai ai La voice roll right, I do my orima Due mai il pesce, ma c'è manga il game Ma eva mai lauma, ai fa papu col pesce Fai mai laua, malengi mai ai La voice roll right, I do my orima Due mai il pesce, ma c'è manga il game Ma eva mai lauma, ai fa papu col pesce Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Tawi tuna mai leu a tonu lava le tu lai fitu sa mora tu pele na o tana tato leina tato i meli apia polinga malungo le YouTube channel. Fapta tele lava sis Christina Dalmasa i o e paiaso le di awar pole. Ko e o aku me le ponge e afe atua. A o ala kua ka urupe au koi poi mai. Nikola ulu maro faptai. Alo paise uso. Manu wo ule wo fa no wo ko fo ye ku lau mo ngo fa ko ka ngo mai au kilangi a fe mai ya nga wo ko tau no atu ya me siri fa tai le tua na wo atu tau no atu fa manu ainga e na e Wellington e a ma no la fa tai fa manu ma mai tina ya ta ele to le panyali pele ma ainga me stania ya ma no fa tai ma no sai fu ta lo fa Salo fataitu. Malo se fua fiona cha kono ato nina. Malo la balngan due Pa taitu. tai. O amai o emal no fa. Ya le malo lo si fa tai va tu lo sunga. O saul manu lu ko ko o ato ni. Ai ha. Ya sau no ya. Tai la fataitu mo lo wa vanwa. Tai. Ya lo fa ngam fa mani yang ole di deo keresta petia. Ya keresta yu la wana no fu ya Australia. Ya ai ni mavai no faanga mo oe sai le tua wa e au dia male mania mai le so wa to ye lo to su male lima o tau sanga ye di ye le tua sai foi o le ga ya tua nai to te pisia e fa mana ti no lo was pana ya lo fangia le tua to wa mau e na tino tanga po ai pe le o la man malu si o wa fianga ye si au mga lu ya wa for the to no you know I might say alo fa mai si utinare ine ya alo fa ngele tu fa manuelo was fa na kirista alo fa anga ya alo fa tu si utina ya si ufunga ya me si tu fine ya mafa a pe si o so ya to via mal to do mal fa na ya fa pe ko lo so ya la pa ma stesi mal fa na lo to wa ma waina tu solo man tu lo man whanau e me se o ainga o malawa tono nei atu no ya fa pena fui Hawaii ia Amerika o Australia Samoa e fa Sicilia lo whanga o atomina mal whanau mo o kereta e mani e tele lava lau aso whanau fa tai lava tai to molo o avanoa manuia ngā luenga o le poa lo whātu Tai lava to nina o makua ko mai ki o. Aia. Oi. Na. Ya manuia lo pat mo man no falo to nina. Ya soi pua ya. Soi pua. Ma no la non sai mai ta lo fa. Ya, taro para sunga taito. Ma no non sai mai wa mo ta mo no. Para sunga le. Ya kongo. Pa tai. Ya, o lo faanga ma fa munya mo to mai tai le o. O ai poi, ya o tara. Pa tai le lo fo le tua wa o dia mai o tau sanga o lo soifua. Tau ma futa ru ma tau singa o seu na fa tua ya tu loto.
e mai se o na i uso o tau ainga pa pena fo i oso ia mafa mai ma Chris e mai se fo o ento ma fale e mai se o anko ia tali fafo ma ui ma le whanau o mata o fo i ma meme ma le whanau sala sa mata fo i ma epi ia ma le whanau ia mai se fo ia o andi ai poi ia ma ainga ro i merponi ia e whaasi si ro whaanga o me lomo mtule epa ma le whanau ia whamanuia lawa le tua i da soifua ai poi ia le ri whaftai lawa lawa whionga le Tai lava tu la epa lo pati mo e mar partua ma no falo. ia whaftai lawa mo le fiafi Soifua ia, soifua. Mo le blo sa no mai. Alo pai. Ma ngai or ko pai ko le fia o manu lu vo. Na no ta so laina mo le tolu se por se konne ia mai aloa pese lo mga ko. Mo le blo sa no mai ta lo pa. Ta lo fa. Mo le blo. Ia, ta lo fa taito. Ma lo soifua. Ma lo soifua i la o fionga. Tai. O lo fa anga ma fa manianga mo la so fa na mo se tama le o teive aien. Ia, pa tai le tua teive o ia via mai la so le e soifua mai le la lang. E ui la va ma o i tino mai. Ai, o te fa tai le tua le nanga le malo na lo fa. Fo i mai pele o la mai malu si e te soifua ai. E o le maualo tino malo si aulo e tau mawhai lava. Ai, te talo le tua, e fua ini aso stele mo e ta te ma futa i pele ni laulangi le tu mau. I vi ia le tua e te mea. Ia whaftai tele lava tai to molo ua vanoa. Tai mo via po le fiafi. Ia, mani la fia. Soifua ia. Si i koe ma ai ko yes ka ko nili ale ai pese long ka ko na no laina menang panol ya tonu le o mai a me pa tau ba le ona fai ma pong pa leo pulenga le radio Samoa familia to so for manor ta to no it's a martina also ma to pa pinse ona mai fa na witi o to uma familia to so for le so nga le to fa popo nisi to sanga stele so for mo lai ta to mana tua pea ia bea pe ta to fai lona pingalo Manuia te leo to soifua, happy birthday to you all. Si pong Mario se wo ya aswao felice Mikaele. Me ai se me alofa, ai manatua le alofa. Money
Pai viture mai su varu minute o na tāna le tula manu, tāna manu o le tātou proclame le vau pilipili, whataru batu ia tā ele tole pai ali I pele mene, si o na inga mai sini Australia, pena po ia Teresa ene, ma si on tua atina, alofa atu Teresa ene, si o tua atina, pia po leuso ia Emanuele le fau, mai ngā ruenga le fia, ma loa ngā lue, ea pa tele pa no pa yaso le au ke pole we ko fo ia male so maso pa we wonen kong ia kulpu sai e piki mai nga le aso le seta ia lo fatu pa no ma no lava blang mo miu toi po ia ainga ea pa tai Emanuele le pau au pole e o ko me le ponge wa ko ka pe ko mai au pole ia nai men via mai o to stoi ainga I tanto pa silanga I fio anga malapanga pa tonga ia kalisia manu umma le ua o vakua umma ne ai ole pa silanga mo mua ole company lo va pena lango ina ia le sipi leo le fiafi evening show Pamtaile Accounting 2000 Limited mo langolango ina o le tātou proclame o le fiafi. Pamso tai ai pe amana o mia se so sani e tadia u la fonga businessi ia maisi la fonga e le mai ai o le tausanga pa tupe I tausanga uma a wala lea e mwhai ai ona e toe maua tupe e te tau ona toi fo I mai I ate oe. Mana ia, e psosani fo I ate oe, e ano ese mai to ngia o tupe e le te tau. E mwhai ona psosani I le whātulanga ina ma le whaila ino o au la fonga uma. Pea fo I e psosani fo I ate oe, e maua la fonga toi fo I mai. E lelo tala noa e le company le na Accounting 2000 Limited e le orua whapitu Iwa lima tasi pā, o rua whawhitu, iwa lima tasi pā. Ko tangata, lanu ke he. Ko tangata, lanu ke he. Oh, tato, tangata me. Oh, koto, tangata me. O le ngalo sau lo mingo le tusi o le so ngā vatse ai ma lo mingo le bao pilipili. Mo wai palu penga o Samoa sipo tutu le manoa o nisi o tana tuu Samoa o ala ngā upu o le mtapa yoi o le mtai I le whainga o wha lamlame e pei o whaipoiponga ma liu o leo sio singa o ainga psilipa inga paolo si pa loalo pa langingo e kane sia e a manetele o le ngana I pa lo longa pitsputa la le tau leo iai mō le silpia, na le ofisa lava le Radio Samoa, tolu ono pa tolu hope o Avenue I Manukau City, mō le ia, monisi pa mtalanga, tala noe la whong pia pia o mata ofisa, o iwa luon luos lima iwa tolu numera, o iwa luon lua tasi lima iwa tolu numera, pe tanga iane le Sharp Radio Samoa.co.nz, ia, pa isa uka mō wale le, mō wale le, ake po, Lei stato pa silanga ainga sa lua pau I pitono o ta pito I mangiangi. Ma tot pantolo wantu I o pa ia sau ngata Samoa. O pa ia lava lea ma le pavau e o I le pavau tulo lava. Papito ngapa le nei pa silanga I le ainga sa lua pau I le pitono o ta pito I mangiangi. Pamtai I le nganga pa ma pana o le atua I le tama. Le atua le alo, ma le atua le anganga sa. O tapia se nai le au pong sa. Sa upti ai lo tato ainga. O no le tu ua le malo se tasi sa bea ma pata mao le ainga. O iai se pin ngano le ionga I le tai fono ia ma le lau lau a fono. I le ama tele ma le paaloalo e pasisila tuai. I le pa ia ma le mamanu o le tato ainga. Ai mai se o Paulo mangapa o lo sema
ma sau ua manu ai lo tātou ainga. O rea pātau no wina, o tātou maafutanga le asto na i lua sulvalu o mati, lua oru ono, le tu la sutasi i le tai au. Le mauto le fionga i le tai fono, supape saro plaisi Israel i o tara. Pa mole mole, mana tua mai, lau sosani, ea masau plate la poa, a wala pa marastino, le aso tau poina, pa tai tai fono, male lau. O le maptanga tama whanau sa tale au mua iau kina nei. Pa sisi latu i alom tam whanau uma o le nei nu o sare au mua o lo alalam pa au i so stapa o au kina nei. O le apaia tātou whontanga i le asto na i le aso whao mati i le tuatosi numero valu Awa Street o the whole rugby football club i le tula apa le se pululua i le aoli. Fa mautu ai i a fofuanga mo le whanea onga primary school a le tātou nuu i Samoa e ala i le tusi sa tauli maina. Tari tonu i le alofa pa asoa le atua taita i ai lo o tau soifua ia maso mātou ne yola i le aso o tā uelunga. Monisi pa mtalanga pa so tai pa lau tusi i le numera olua ofa tasi tolu tasi petu tasi olua o fa tasi toru tasi fitu tasi pa tai o tai fono ea malau alo matam fa nau sa au mua i au kilani maptanga le fianga ba ye sa pata i le ava ma le pa lo alo e tawai pa sila tuai le maptanga alo matam fa nau le nei no o ba ye sa pata pa pea. O le apaia tātou maptanga masani le asto na nei su whao mati lu o ruono i le tu la tasi i le aoli i le lawa lutu mangamau le tu atusi numero 5 le net place i mangele wala watu mo le nganga whaaloano i le tātou maptanga e maisi onisi tama whanau o le tātou nuu i au kila nei e a pio mai tātou wheiloai ma maputa pia i le nei weekend e ampa umai ngā benga o le nei vai aso pa mole pa so tai mai tai fono mo nisi pa mtalanga fia ma matili ai ma tanga telefoni oru tasi o iva lima lua balu o le oru tasi o iva lima lua balu pa tai lo fono le ma tanga le fianga o vai i New Zealand nei ona ngata i leo mato manatu sa mole tunu pele Leia spai bai asa ma se ma wau pa mangalo le au ona le tampai atu ai leo atoa ia atu e liur sa poto tautai pisi arsami poto tautai sela natu yama pa mangalo ta tonu lamba le nganke siano ta tau te sia patasi ai ta tau ngan wenga tau soa patasi ia pa mangalo le au ona ma le pulenga le radio Samoa mo mato fata wa pa petai pa tele lang mai o iba luonu lots lima i batoro numera o iba luonu lots lima i batoro numera o le na ea si le pia tira maro tato tunu tani to le mai o le ua iba minute ea ona tale o le tulai malu tato se el programe ma sani ai bo salua le tulai malu o le mau fili ea manuia tele lau pa soa Samoa talalasi Samoa ya manuia lau pa soa testiba mare ainga pa tai ma mai ya ata tonu lo mrian maro tato no lungo la tolo lungo le wana pa mole a wol pa nga ina telefoni ya ole na yo te le la fa la o tupu mai ma so fua sa ngole mo ta malawa me ta wole ya ilanga leo le pui lo to so fua ta wole lo le mo le pasia mo ni le lo po ila sa ko makau malanga male ya tuli lo sa pangatia ta wo po tanga ma mai fa ilo le se si lunga tu la fono ai mon via la fa songa Samoa nia po la fa so ile ne fia pil tanto proclame o le bao fili ea o le na sive walesi ea maela o maia maskako pese le fia
siva lo usista se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lo siva papa ku I mai le musica e se siva mai lo sista se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lo siva lue lo sista lue fai o vita lue lo sista lue fai o vita 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 I know you want me you know I want ya I know you want me you know I want ya I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 Zumba, Ochuluma, Zumba, Ochuluma, Lue mai la musica e fa baleni ai opica e mai si de ma ela mali hamo exodus I know you want me you know I want ya I know you want me you know I want ya I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 Papaling may sumusole Lapile se pa mole mole Awa e kuma e folo fa Awa ngay uma ole pole Sika ua Lue may pa may sa upika Ya ela le ue ua ole lenga Eba ya tu e misti mapainga Chipo mapen lua pa yaw fainga 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 I know you want me You know I want ya I know you want me You know I want ya I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 Get ready to feel the beat, taste the authentic flavours of the Pacific, and immerse yourself in 11 vibrant Pacific Island cultures at the Pacifica Festival. Join us on the 14th and 15th of March at Western Springs for powerful performances, incredible food, and a celebration like no other. Bring the whole family for an unforgettable free day out. Pacifica Festival, March 14th and 15th. He waka eke noa. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga business. Maisi la fonga i le mai ai o le tausanga whale tupe, I tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai a te oi. E fsoswani fo I le Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la fonga toe fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Fafi Tuiva, Limatasi Tasifa. Olua, Fafi Tuiva, Limatasi Tasifa. Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa. Tabi tule mai leo ua tasi minute o na tāra le tulai malu ta tono lo mrien malu tātou tono ne mai ngana piapi le asulu le asulu mati lu o lu ono tu tau pe amngan benga o mapu I mota malawa ya le po ta pe mai I atamari o le tono le paya tofa ya mespo tlinga ya vai vai mar malo pe po tlinga ya lo po Ile tātou programe o le vao pepeli. Sa bole tonu pele e tala lasi Samoa. Manuia lau pasoa ile nei piafi. Arue, aruo, arue so maisa. Arue, aruo, arue so maisa. Ia sau foi sua maiso. Ia sau foi sua O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili, o le ngasu e whainga tā o nā saina, o le ia I vivia, e au ngata, o le fuela velave
e le faigofie lona talatalaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polokalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu maanga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polokalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. Moa wanganu o te pia pia ia Alue alwo alue so myself Alue alwo alue so myself Ya sauko I sua maiso Ya sauko I sua maiso Ya sauko Fia fau ia tulangi o le tongaloa e whaingata o tā ngutu ai le wau sao li seu. Fia whaalepa fōi le taingalu ai le anga o mātalo loa pe au whaasufia wha. Ai le nganga o le loto mau lalo le atunu pele Samoa e tautala ma le ama ma le mingao e te tau ai. O nei popole le tā ofi ina le I whatusala le ngangana na ave fua lea o le whaatama soali inga ele nei tū la fiafi. E whaialo leo ma fufonga o le wau filifili vai atu le talainga ia sa le aula. Leo tu silima ia ele nei polokalame a maise le talainga ia le ulumoenga vai o le malo. Ma tau te whaatalo whaatu ma le nganga whaaloalo le pa ia Samoa I ona tūlanga whaalupea. Sua ela whainga ruenga pa ia le atua I so se whata whaitaulanga. Sunga I toe ina, fionga I sea, fionga I patele, sunga I tai o kale sia fia o lo puna nou, ma te talo I le au malpo, a wase manuia o Samoa mo atai au. Ai le ngata leo le pa ia maulunga o le atunui a ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa, a ingo te whaifa. Ai maise le lua usonga, pule matumua I tu au mala tau a inga I le tai ma le wa fonti. Sua ma le vai whanua fōma I tu langi sa ole masale au mua ma le nau niu sa lua. To whale ula tama le manua. Samoa, o pa ia nā mai saua se ia pa ia ngalenga. O le nei tu la fiafi, o le polokalame masani. Peo no tato masani ai le vai aso ma le vai aso o le vau filifili. O se whamanatu, o se toe fangu. Wa iai le mai tau a mata o na mau atu o tātou tū, o ngai whanua, ma mea sa masani ai lo tātou o tunu. E leo I le polokalame se atoa, o nao I mātou o ni au auna lea o ngā, ai a mai alo mātou vai tātou te ngā lulue, na I au I manu le whamoe le nei tū la fiafi. Pea leo sa mātou tala, Samoa, alo mai. Alo mai tātou whawhasoa I le nei pō, au watu au mai le tō wha. O na maua leo le tasi o le nei whamoe. Ai whatalo whatu fōi lau whionga le sunga leo au teito, leo lo tui le fōi le nei fiafi. Ia iai le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia o se whatala ula nā le polokalame manuia Samoa lau whafunganga. Fea lava tafo le langi o e whafonga mai ai. Ia, manuia o lo tātou whamoe le nei tū la whaftai. Alo? Alo, Saunoa. Alo, Saunoa. Yonga Kaulang. Yonga Kaulang. Po, mai sau finga ngalo, los po, kamulmule kwele sau whamakalanga. Ya, amalo. Saunoa, Yonga Kaulang. Abai lolo hon, tala inga ia lon moe, ma pia mo ia sungareria wa. Taito leo lo tuintani olo awal tātou po kalame nei fiafi ia me se poi o sulua. E mo vai asu taitasi, ia malo le ngānu nui. Malo soifu maua ma le langi le mā, ia te ulua, toa ina mā tua o tātou po kalame. Ia lo whāfoi mali tātou po kalame le tātou wālesi pa se lau ia kilami.
Ya malo ngā rue, so I fua mwia. Tātou o lia fo le. Dei masina, al masina ron tolu le nei tau sanga. Ya. Ia le anga lei o le tua ilan whaasoa, so I fua ma tātou o pai eon whaatau nuina nei po kalame. Ya, o wale whaafonga mai man tapo e mai o si tātou o tunu. Le ngata I ia tunu mau, ia e masi o si o tātou o tunu I Samoa. Ya. Manato e o le alama tātou te whaawau te lenga leo mboenga ka pe wole taulangi tātou po kalame vai aso mbai. Nā kou ki kalakana ngoa lava I vai. Ia se taimi o na whao ngātu leo o le vai tutu. Ia a le vai hoi lea le vai tilo fia wa le tu malo hoi o. A moi sai ma moi sif. Ia, o te msaro hoi o lo si le fia ele taulangi ia le vai lea wa I lau hoi tilo le vai lea a tofa. Mai ane upa ia mo malo lo whawai lolo fole talenga ia leo mwai. E ale mau hoi le whapea o le auso hoi leo sina fatu I moanga tāla, ia mai o mai fik. Mari. Ia e mai o le isi mau e lau taritonunga o le isi mau e whapea o le mau e whapea pe tu Singapore e tamali o le tunu. E whapea e le iwa ai al teine leo o ai fōi o sina fatu moi o na fōringa nā le lei. Mari elo. E pe o le vai leo, le vai e pe leo I la mutu. Sau ai ma pe e sau ai te nge o la le lei o fori Mari. Ya e pe o le vai le o whaale a ngā fori ngole o kumaika o le te nge le o sina fatu imo ya e lo terto lunga e aina fia vali te ne o na fori ngala le lei ya ke uki kilo por ele en foding os kanga ka foding os me ola vai andar fa fonga mai ele tudo mani ila ule tilo vai o mafu anga le o le vai tilo fia o le mafu anga le anga o le vai le o ila mo mani wa fa le anga le vai le foding ala le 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 te ya e o kilo ko ya te ne yo foding vai se ko sia ki on foding ataru la mana ya ki loko wa se yo foding ai sum se vai andar fa fonga mai ele tulo ya e te le ata la e sa lo voy mai foi se fina ngalo taulangi wai al vai le wai o le latu tu malo ile vai le me foi na na mafu ai on fa ngo le vai tilo fia ya o sa ule ta wale o le o ke kapele yo ile vai le vai asu tarua mali ya le pele mai pe so lo fina ngalo vai me se lo taulangi a tofa. Halo, afkai lefpo. Ya voi kai mi wasola leo a whakamamua le fionga le kaulangi. Ma wa ko ri voi nge fiafi pe ko sila mai mo mai sa mo i lunga ka ka failangi nge fiafi. Se wali a maunga nga yuku mangua kalu fa suanga ngai fale ulu. Wa kala le malie le kama kai la inga salvalas. Ia maka fia vai pe o le va oing ia maka mio e pe o le upu e fai e le paka ngia fia file malele la ufionga i kaulangi ia wal fa felo inga o Samoa I ku e fa ke lope o lo fa fonga mai mele ia fia pe le ku la ufionga i kaulangi ai mo pe so finga ngalo ke le kofi mo ki uke o lo enga lue ai ku kongo e kale sia ngei o kilangi New Zealand ele nga malela inga le ku ma ko kilo e whafkai o le maua o le avongoa e ke mafuka mai ai kako por kalame ia o le upu whae masang e ngai ko inga o maku o le ilua ma sko inga o se yuli au wangi ngoko ma le uka le lo kako waa ia e ka kala pea le au wafa uasa moa ma kupulango lo whaiae le ua afkalai mangingo lo fipo ai ile mea lo fipo ka ko kalkalongola kiki ai nanga o le mea pe se mea fou ka kupu mai ka maka yanga ngei
A ma ngai lo finga ngalo le vai le sa o le foi o ke io e foi lo finga ngalo le vai kilofia o so foi le manga ku vai le mega mafu ai ale ile vai le ya o ke manga ku ngai ke u ngalo ya ke au pe aku aku le umana ko ai se me anga o kilo e anga ngai lunga le yo pen ka fai langi ya e foi la ka kilo anga foi le faso mai o lo ko inga ma o maka ku i ngai Australia ile a foi ile fa maki Australia ngo vai kula ngai singi o foi ngal kia kon ko inga e kalie o mela nga o kei ai o va ko fola e kinga ya ava o le sa le usu ale sa alu le usu ale al pulenga e ke lo pulenga po le kale sia sa alu la ko usu ya o kilo ko lo foi le va ko manga yo le tumu o le fakalingo le ke le fionga kia kon ko inga molong for ko ya male fa maki o kilo o se sei foi lalo le kinga ia fola lo maava o le kolo pulo o pomongi le lo fipo ma la fionga kaulangi fa fong mai foi le kungu ile o kilo ile koa foi o ngi kinga ia e pe o ka ko kilo me fa pepe e kei ka ko vai langa mo ka oko ai panga ia ma ka fai o ia ale ku vai o kinga ma le ku vai o kama a ka ku vai la se me fa pe ia ka ku ki fai ngo le ko ngi kinga ele nga ka wai ko kele is kama ele im fai anga folfolangi af lu pumongi la alo mo fa le la kalanga saka ko fa so fo ka usanga ku nga kuwa inga u ka ko kirkula ku sa mo ku fa mai se ka so ka mai kai ele ia le anga kongu ala ia ala ia le e palu ele si kamale ava anga ele si kamale ava ai kufa ka mai kai aro va ku pose mea se office sa fai al mela le lo fiong ka ulangi ma ola uma ka maka nga nge uma ka maka nge o kelo maka maka ko lu nga uma ka maka ile ma nga ia fo ile le langa o ka ko ki nga maka ma e ka ko mga ko fo ile le ka ko ava mali a fai ele a fai ka manga luenga kinga ya e ule ka manga no pesole wa fai ali nga luenga kinga ri a feri lo mako a fai la kinga nga luenga ka ma ia ka ko ke fa amu ia ma ko ka ko pulo wale ka ke lo ele o singa luenga fai ngofi maliera a lo fi po ma lo fi ngar ka ulangi ole aso lu finga ngalo ia watu fa lo ya lo ftelinga lo po sa uno ya ia le o alo po mi mai lo ngalo saulo ole kele o a fo yo o me e tu pule le tatu tu mole anga fanua por ka ko e ka ko ke mau a fam ka langa me ka ko ke ai ai e lo si lo ko lunga le YouTube ma ko pen ka fai lang ali ya e pe o si fo la e pe ke i vo le o fa pe o le tamai tai le fo la ava mai le si me sa masenia maliera ya aya ke o ye malo longo na ele ise pa pui o le vai wai o le mele nga na inga makai le ku pa ka mai kai kongo na ku ai o le kele a o le faingu mela o ka mai kai pe ave safari maliera se ka mai kai e ka ave se kula fale ya fo se kula fale ai banga nga ai nga fo ile ko nga ali kaule in kaule ia on avelole o fa lo mo ya le vole ya wale ngai lo ka mai ka ali ai ke wa ia ala foi le o se pa pui le bea ali e manga i volka ko fa so el vai ngale wai ni wai o kongo foi o e kale sia pe foi nga ngai el vai ngale wa fa makia le kumaro singile ele mele nga kupu mele ai ke wi ele se fa ngol vai ngale e pa wa ro la ngonga inga ia
o la i makai o si o le a ko o le pulenga la o i makai o si mo ia pe o la ko i e fai ku o la loile la ko e si le fia e kaunangi si le fia o i Ani. ka le inga le o mo ngai vaenga le wa e ku ko ko e kale si vaenga ai a ku pu lo ai si Aliela. ia e ku i ama kai ko mo Aliela. e pela le pe nga ka ngo ko fa sam o fa pe nga mo ele avale Ia. mo ia ava ko ia ele mo ia lu pisinga male la kasi ia e por fola va mo mai ia ava ko ngas e pela ngai va ia o ila o lo wa fo ia le malo fo le po singoki ma pulen ia o la ko ia e ka una maka i ku va ia ke o ise sas awa ele ko ia alom fanga e ko ia fo ia le ia makaile ai ko ia mamanu o fale polo wa la ko ia la ko ke tiro mai mo va le ia ai mais o le un open ka fa la awa sa si lo se va na fa pe ia o ka fe feso ai ke awai ele se fa inga Mari ele se fa inga o la wa il sa o ka mai kai mai ngale ai pa wale me ai pe o mo fe ia sa o le fa inga le me pe ko si di den ka o e wa len ka la wa ai mo mai aba ku se ia ai mo mai la kasi man Malupsing. Lupsing e da mai va ngai oi la ko ia va ngai o ia problema o lo wa ia le fa kasa o ia forse mo ki o me pis va ngai wa la ko ka ma kai ku va ngai ia o ta ko vo ku la lo ngai wa ta ko wa por kala me nga se Aliela. ku la lo ko wa ia alum fa nga o se ta tu e ma se ko e kalesia wa te ko e kalesia ia o le a o nga mo le a alum fa nga o ka ko ngai ko pa au ka ko mo foi ko e kalesia ali ia se le ko le mo wa ku ba ne fa fo mai o ta tu mo ngia fa so sa mo Malo, fa tai. Ina otala no mai vai o le malo, sa matani ai lo ma fa so ai mateli o mai lungane. I winga le melen tup. Ia te ua ia le ufetalai sa le au. O se mea le leit. Ai te tau fo i matai o le au rotu. Na tilo te toa i baenga ia. Sa. One i whape o le tinane la folfola. Ona tu fau lea whape kakia pea la waino a. Tau anu tu ia ise tu mumusu. A mea la whape a. Na ia sana tonu le folfola ino apa. Sa. O le mea. O se mea lei, o le ua ngā lue whaatasi, le ua ngā lue le tina, ngā lue fo ele tupā o tama. I le ngā lue ngā leo le folfola ingo apa. I ngā ia kausoa le venga. Ia pela a tātou tilo la ile soifuanga le tātou te iei nei. Awa o le, o ke masalo le, se amaia se talawhata i taifo le tu tono ainga. Anira. Ngā elwai ke mingo mai o grandparents ma ko ngofo ingei. No fai atu le matu ainga le tai au. Ta pena se malu tai o le to ina malo matu e so walu e vel tanga mea. Ia. Ai o tengia o le lo matua. Fai mai aua e leo se ngā luenga na se tamalo ngā luenga ngā le fafinge. Ia fai lo le matu mea ai le po wa uma matu tono fai tu lo le ia ai olua. O inei. E ngā lue me lua mo le metasi. O Samoa le na au inei. Ia iloa le tamaru le umukuka. Ia iloa le tamaru furu ipu. Ia iloa le tamaru faitanga mea. Ia iloa le tamaru fai le audi. A wale upo mo ia o le kelo iska maali e ngei. E makua le iloa o i mea ia. E fa e ku kasia i le kinga. A ngā luenga kausoa. Na maole malo ko ro lisa se ben makanga me ma ke wako ora tu le finge vai long ko lu alula ie e u kol masingi la lenga fa ola lole wa ku ko malo wa le lo plan me la fai ola ko fa ko e se manga mi se so so ngita ma fa mai I fa mole ia u kango lo fa singo ia le ku ngole masingi fa mau ba ko ia mai lo ka
kaolo le fai o ia le mena wa le kele o kama ma le malama le kai au e mesela ke mingi o le wa on le siskiki ngal malama ka ngol pake alo Mali. a se upu se alu mo ku ka penga se ko ngai ma seisi a me mal fa o lango o ngau ke ma sa le o lo ali ska ma fa dinga bai pe lai ma ngai ile me le wa mai le avale ka ko kilo la e o le ngal wenga fa fa kas ale tina ma fa fe kai fo ele ki nga un fai fo lava ali wa pe ya ole si kamale le yengi ye masalo le singa le maloa ele lo fo lava ai fa fe kai le tina i lo na nganga ta wivi male nganga ta mo fai yo ngai mer se nganga ye o mem fai ko fa sa alo na fa kai lo fiong al kaulangi fa kai foi le ko kanga ya sale aula ia pe ang kako kalangoa e ko kako pulo kinga o fo ia mo ko ulang o kako por kalame o le ka singa le ngu le kako kalangoa le ngu ia fi umma ia or kai minge mo ngel kalenga lo po e kasi nga oile fai le por anga luanga fai ia e fia afe e fonga ia maka mai lunga e o le asinga me o kause se ia e mai mo uma la langi ai kor pulo ka ko vai ia mo ia aule ngi la kinga ka ko vai ngi kai mi sale masangi nga la fodi ngi fofinge va ku ngi kinga i la kapi ala ko si le kai mi ngi ai wala fali e o kirikiki ia o mosili akul malo losi au kenge o soi fuanga ya nga iluma ai pe un kako kalangoa inga o ke i foi la ke kilo foi le iskingale ia famanguia le ku ya ke kinga wala nga pe ngo mako kalangoa ile ma fai uma foi ka mar nga ruanga le nga fai ali lo pumbongi le ile ma fai uma ka ma a ngai mela ikia e kalangoa ko por kalame al va filifili e ko au kalu le leima ko ka pu or ke minga ka fasil silai ava ke minga ka fasil silai ava ia or fai kawai e masangi ai e mua o yele la kas ole ava kasi ese mai yalong ke lei ava umma ai ia o yai malupesinga pe fia lupesinga o yai ko fa lima lupesinga ava le lei ia o yai ma ava kungase o mango fa la le lei ia o isi mau ava fela foi ava papalangi uso le ava maasi mea ia o ngai mea ngai mulimuli mai ia paunga ngai mea foi le lenga maka kuai pe paunga ngai mea le lei fasolonga ale mangaku ai o por kalame nge fia ko pulo o le por kalame skingale i le ko o ngala ia foi folfolinga ava ese manga i o folfolinga ava paunga mea sa kalkalonga i foi ia o ngai mea e ko au kalu ia makango fie lango ka koule ka ko ki kalongoinga le ngu bo ka ko ia ile ava a manguka ke le me ka ko pokala masang e foi me masang ko kupur ke me ku fai ava ta over ai whatever ile nga kupu nge au kilangi vai foi Samoa ile me le ava mua ava le mua alanga le kufa ava e alanga lo le ava mua le kufa ava ave ia o ingei kele inga fa alo i fai fe au le ava mua fai fe au kele ava mua a vaku lo le sunga fa fe ngainga po le sunga ko inga e fa pe mai ave o ile kala la o vaku lai o ia po se kanga ka maulunga fo ile ku mai kala le ele mo fai nga sa ku fa ava ko sa ai ko ngor kango e o fai kaule la u fionga kaulangi ma ele ma fainga ko sa ai kango kango le ava lewa ko e pule mai ave kala ila u fai kau ye nga ngali liu mai ole nga ngali liu mai ole li le kau kuinga le ava ko e langa le kufa ava le ngo ai por kala lu lo ele ma fainga ko sa ai ko kongo lango le ava mua lango le ava mua asa sa alo ko kongo waru esel mo malu le ole ava mua pe o ngai wenga kongo i se me sa ia ia le ai mo ko le ava le mfeang ko sa a sia ila longa nga ave a foi le nga a vaku le kala i o le sunga fa fe nga fa pe mai ave le kala la la fio mai le fio ngal pale mia e po le fio ngal fam singu sili ma po ai ia nga ngali li mai ka ku ava i alanga lo ka ku ale ka ku alulo
alu loe le mawhainga. Ele mawhainga Koe sa ai kongor ka ngoa langa o. A whai la sau mai o ile o umanga ingu le. Le whaaloalo le anga ku ule si piko. Ele mawhainga sau koe wala au le avale. Al sunga le whawhengainga. Le nga pule le ava yo. E a sau asu. Alu lo le o umanga wala au. Le umanga wala au. O alua mo mai le winga o lau whamakalanga. Ia ingu ai le ava mua. Au wangi iwa vaea le ava mua. Ia ingu ai le ava mua lea. Ia le ngā ke sua sila fia pe o ava ia pikusiri o ngā kāua o le ava mua. Marka ngā moko i le ava. Ngā moko i le. O lau ngā langa o le mea sao kilo i ai. Ia ngā leo kakukalango i ava. Ia kailo i so lufinga ngalo i le. Le kula. A kakele i se e kako maka upu masangi. Ia, mana ia tele a. Mana ia tele le mele pe on fitalai ia. Ia le umuanga. O no fo ia le matu ai ngale no waluai. Mari. Ia se tasi ale alanga ngole ava. Mari. O le avanga ngaingu mai ngofo ia. Ele i fa pe fo ile le nga koe au mai koe alanga se kasi ale anga le alanga ngole ava le suafa vai au. Ia ngaingu uma ia. Nga sa wale ku faaba suaku aru fapenga ngua uma ka koe alanga le lesi ava. Pape o ko fo me mai kau. Pape o le fu mo usia me. E o ngā waro ka alu i mea fo ika ke maka makai. Ka kei loi mea lai kukup. Ai le o ngā alu ka whalongolongo vai le kala e sau malesi. Ia ngā kele o ka avese ingai. Ai maa ngai alo ka mai kele bel mele peng sau ngoi vai pai o malo. Winga le ava mua. Peo le upulai whakaua. O le urua i ava. Ava mua. Ava mua. Ia, kai rea sa leo. E sao. O le ava mua tu si on ka ua au ke leo malama i uro wa ia le au whainga le kofi le kua. E man kua fo iwa. A ko ua wha mua le au whainga le le kua so se mea. O le ala wale ko ke leo makai o kupu kamali. A whai ua suali sunga e whawhenga. O le ava mua o le me pito siri on ka ua. Au ke leo malama la e pe se ame ke ke. Ia a kongo ke ke i whaaloalo. O le whaaloalo. I le makuakala. Ai a ke uia e le makango fie le mai ngor ki ke o le amu. I lo ule la ngonga. A whai a ua wala aule ava mua o le o whainga le mpa ia le kuopo. Ave e whaaloalo le tu. E ka lia mai whaaloalo. I lo ule ki kilo wae e masangi anga kuku le bere. Ia, e whai mai fo o le au whai ngā luenga e ave e wha mo so se mea. Mang kua fo e so se mea ai, ranga ngā o le se whai whi au. Le ile au whai ngā luenga i anga wha. Ai a kia wai e lou la vonga e kau peo ang kalia le ava mua. Tanga leo a langa le ava mua, ave wha rolo le au whai ngā luenga ia le. O le ava le o le a fo i moko ile. Moko ile apa. Ia, o kongwa fo i o la alfanga mo ka kongu Samoa. O ia makai i kaunga moko ile apa. A le ko fesiri fo ko kele o alo fo ma fa nau male makupulanga lalo vao. Pe fe kawira moko le ava skanga ka malanga. O le alisa o le vaenga le mange vo fesiri dea. O i kongo e moko ele apa. O se ise malanga aku. O kangata le whakaria mai ia i almarang. Wai e fo i meo kupu. E alo wa mo ia le voile le suia whainga e ku mau whawai. E oi. E wai e si malanga o ka vai o moko e kangaka le ku malanga ia. Ia le. Ia pe ia o le moko. Ia ke awai e moroka kongunga e pe ia o kangaka ia kari malo o i kamali iwa. Moko ele avorna. E laule kilo ai wai e isi malanga o moko i. Ia li o ia malanga ku. Mana ia ai mai vo paso mai le tulu. E se ko kuri lo al sile al fipo. Ele ava mua.
Walenga ave o foi au ave mel foi au. Ave le skala. Ave skala. Ila ola kilo. A maku fola I le kala le ave mai ave o. Wa me fa penga ngu makamakai. Nga ava mua I le kala. Yeah. Ai ava kulka le ava le kala ave mai le kala le ai ngas ave o. Yeah. Ave o ava mua ia le au fa penga. Charlie. Ave o. Ia nga ave alo le ava. Ave alo le ava. Nga umaro le au fa penga solo le male. Mal kamari le. Fa mal kamari I longa kali kongunga. E ava mua le au fa ngalwenga. Po fea se me ia ile ku e ava mua le ofenga le ia nga fa solo I lola ia ia mongi ngole leile sa nganga mal fikalainga ia man ko fo ia ma vai ngal maria ko pe nga ia e le fo ma malur ka fai le pala ave fa mo mon ngal wanga le ku ai o le alo lo kalango ile mele e fa ka kau ile ka kale ku fale ave mar ka kale ku kuinga le ava o le fike ngai lea wa e ava mua le sunga I whawhengainga. Mea uma kaunga ava mua le sunga I whawhengainga. Ai pe ka iange la ngi me kupu whawhosei. Ngai ke I o alua kui o e whangumalwheng ave o le kala lai o. Langa lalu mea uwa ai ai. Ko sa wale lile ko sa saale ave ko kongur kango. Whako a langa le ave o e alu I o le si piko. Ia whako a ko e wha. Ia ale mea vo I o le mea ving. Nga kai loa mai ia kai mi o ka whaia fwoi ngā rua ngai Samoa mele o kufa ava mar kau ku ava. E le ma whaia o koe kupu le mea awa pea wa langa loa le kufa ava le ava. Kau ke le sunga le whawhenga inga. Awa pea mai whawhenga inga. Le ai ava I o le kala o lafia mai whamsingu sili le kala. Sau loa ia kilisila loa ka ngaka le kufa le ava. O le ai le ingoa ipu lau o levang ka penga iai. Leo o levang ngai loa ka ngaka le ingulonga lua. Ia, nga sau wa I le male ava ku alanga lo male ngoa ipu I alu loa awangi ko sa ale ava I kongo le langa o lela ale maua le winga le kala le ava mua alu lo I o le kala le ia sau fo I o nga sau wa I o asu lo alu sa o lo whawhenga inga o le nga ingu le ava mua ma o ka kuia ia la le ava mua ma ngai la whakala o kere le kikera ka kumu kau o le siri la o la le ngoa ipu o le whaifea ia wa foi e kele aingo ai po a faife a kele aingo ai po ia kapa la usunga ko inga pe a kapa foi o isi ngo ai po masange kauke ia pa awar kala lelei ia ngala wa e loa la ku faava ia faalanginga ave ia la ko ngoi io e la ko ngoi ai pe o ngoanga o le e fa ngoi ai a sau lo io I le ku faava la mar kau ku ava e maka ali e kai mila ngi me ku kupu ngi me ngi o le si fai me o ka ko vai ngai kai mila ke le o suinga o mele o le ula fala iwa pe nga ka wilo me ka ikai ia so e pe nga o ka mari inga ula fala le ngai kai mi o fai ki nga o ula fala e fa ko suinga o le olanga o le suinga o le olanga wa le ka ko va ai uma Mariela. Ele foule me o le ula fala ki nga e foule ia e fa penga le soifuanga wanga I luma le wa me saka va I kai ele ka malo ka ma I so va I le o pepe ia kau le ula ki mo salar ko inga fa ko ula I kai mo le fongo ngu ko ula le ula ka mali I kai mo fongo ngu fo le ia ar kai minge ia mo so ko nga langu wa ko me fo ese fo le langu vo nga le o ki la sama lang moanga ia o so ko nga langu wa so e ku pe la uri e fe ka ko ula fala me ko ro pe la lo ka wo ula fala ko inga mari ko e ula fala de langu suki o le si au kako kalango le wale ke le kako kai I kako kalango ngai mo me vai o le tu adi au le si va enga le o le o le ava manga ko foi a so ai o pa a foi fono no o karingi mano e for le ava nga mai lo le o avala iki fu e ave le au manga lai ko e o ko afare ku I mai le ava ya so ia o so le o si o so le
awa so ngai o mele o kilo ia e maonga e loa le kala fo lava ia ke le ngaki le kango e va pelo le kula fale o le special o fea kongo e sa wele o kulea o lau o suar kango o kuo ile lau o le kula fale la ilu pa kasi le fesiri le e kere nga fesiri le kupulanga wai o i kongo ka lia mele o kuo ile au manga o le kula fale wan mele o ngei o kula fale ale e nga fa mele ale mela e kupu o le mele o ngei sea ka lia ele au manga e fai kula fa pero la usua kango al fesiri la e ka kauanga ke apeli nga ki kango le so lu si le fiel va ngale wa o mai al kaimingi sao fai o malanga sias o momoringa o fai fe au mal kele o me kupu le tulu ele o kai fai al men tanga maonga e a foi kala ngale kakale ya la usua kango mamarua ko la usua kango e kauanga ke ale ya o kako o le mele o kako o le mele o ku ainga o ku kako o le o ele ava o manga fa malu o le o sa o nge pan ele causa ya pe ya ke awa ya e ka kau pe o la so si le fia fa fo mai ro le tru e kauanga ka dia pe le nga ke kango wala ile o manga la ile causa la ia la ko e ke ele ya mele o ye ko sea e ke ko la mai la o suorta ngo Ia foi o Samoa e koru whainga ngu. O lungu makai, o lungu o kamaikai, o lungu o kaurele. E makauri la aso ia. O leo fua fouling e mea ua palu e kaurele aisi a aso ia. Sa amiale le kausala mai le fale o le awa luma sau e palu le apa. I so ua manga kunga wa. I lo ura kari o le ava le pule mai o le la ke le ngaki o le kango nga mai lo le kui i lo kar o le abale kau nga alu male mar kausala o le fale o kamaika e la kwa pe ia o le abale ngu sau ma o mai nga ka ile ka ko ngu ia awa fo ile fai ma abaya i mea kamaika i fai pe o so nga kari ko ngu ile abale ia fa pe nga fo ile abale pe fo skaule le awa i kai me manga o mia kaule le aba ya kapa ko la ia se kunga se e kua ia pe ka fa pe nga fo le so manatu ya le fa fonga mai le ku a kong fo e vidi mai sis ma fa so mai le aba le ya pe sa o le kalinga sa le au ku sa pe foi mai o la o suor kango ave pe ko le ava ave pe le aba e ka wanga ave pe le aba i kua e vange foi lau sa nga ko fa e fo uma va ku e pe foi le kako por kalame o kako kirkilo le vaver swing o le olanga moila o kaule le mai de kaimile pe le menga fkala yelo po fa ko aku ia le ava inga o paru mai o fai mai le ngaki le lau ka ngoi luma aku mai ai ku kongi kaule le ale le ku pe ko ro ka mo ku i menga ia ma e ia ma ku i ava me ma sai fongo ia lua ma ka ku pe ko pe ia ma ka ken la unga wa o pat ai paru lava o le si fainga fo e masanginga fai e ngā vai kaimi e a mai a mo le uso le ava e ale a inga e fo kui mo le mea ngā e fai a kulale inga ki le laulau a leo fa pe mai o ka ngaka le ka ngua kari mai o leo suar ka laulau o ka ngaka le kua le ka ngaka le a ngai ar ka ngoa le a ngai le ava le ka whakafa o le mai ka ile o le kausala e vai mai lau wa pule aku fa pe mai lo ia fa au lau pule le o suar ka ko lau o kua la ka ngoa kari mai ka ngaka le kua le ia ke le au shime le pen fu kala sa lau pe kari mai lu mai le ile si piko i luma i kala luma ia asa o kua la ke ngaka fa longo e kari mai ai i ka ko i me ka wa vai mongi fo le lu finga ngalo le kula me manga ele fa mai o le ngaki o le lau e mai alu mar kausala le ngapa lua le ava pio se me makango fier nga e ilo ai fo ile
Le whakāua inga le sao fo ima ngā ruenga le kausala lo palua le. Ua ele whaingo fia fo i kau aonga le palunga le awa. Na kako alu kako whaasoa i kako vai. E so finga ngalo le vai lenga. Sa ngō mai ai a. Le vai lea... Vai kilofia? Vai kilofia. E kau aulo mga ko sale au. E mai kau hui ia vai aso ia sai kūrua ia. Ia kangaka. Wa le vai le kilofia le ia e uia koe ale awala kele foi lele. E oso koe ale awala kele lunga nga kilo le ia ilano i le vai. Ia awa au ngā kai. E whaafsanga i kongo i ngā kai ma le mea sai ai le anga whalero ka mai kai o meko. A le vai la lea, e sa oa ia il whikarenga sa le aula. O ke masalo ale vai ai aisonga ua e alanga ka o le vai kilofia. Ia ua anga laku le kengere o singa whakumoa a laku kilo e ma le vai aku. Ai, se aunga fōringa. E lengi fōringa o senga lenga kangi ai loa ma ua fiusio ngau so kau whanganga. Ia ua sola ro ua alu whelele ua maa le kenge. Ua maa. E o le sikala ngu whalongo i whape o le o kenge o ku whiki. A ui aso aku le i lango. E o aku la o kumu lango i le ka alonga whele o le kanga kia. Kanga kia ngai sala whai o lo i le ka moalo. E mai la e sava vali al kenge. A ua muri au loa le ngu fo i lele. Ma maka e o ngore ba kui fōringo kenge. Pe i wa i ila fo lele la pe i wa kauruli fo i lele ai o ngore whaasami aku kenge. Ngā oro lea ua fia ua okuro le vai ngā whea kuro ia si ngā whakumose ka mapu kui se vai se isu se vai ingu se ka ingu ai. O leo kungara le vai ngā. Ngā ngai loa ai loa e walaku walu singa, walu ia kara ia su vai ai laku singa ia si ngā whakumoku lunga ma kilo loma le vai aku. Ai, so le ese le mea lea. Ngā kupo e leo longa mga ku whapelo. Logo bingo le mele nga muri au roa i kanga kam karie le mamalanga. O nga o fōringa e ling fōringa o se. O se kanga ka o fōringa o le. Vaya kua le. Ia. La usi la fia. Le ngā langa kangi e loa makeba. O siu la longa uso e kau whaanga. Ia o wai kare whamai longa uso. Ngā ua le vanga i loa o fōringa e le. Ia e ke le ka umai ake. Pue kasi le ngā kala. E pe ese foi le mau nga kala ia ai pe o le kala la le pe sa mo sa le ai o ke masalo le vai le ia ngi o ngai ku fo le e me fai nga li liu fo ling ka inga ia ve le ve maka ia ve ese foi fo ling pe o le kala foi le ile ia le kamale nga musa fonga de ula fo le nga kongi a be ku wala le ia ko be ku bolo makua keng ya le anga le kongi al sami mal vai ku le ai e au le al keng le pe fanyo ngala ku foi pe ku rua ya pe sia unga sia ka mo wa ku nga le kala nga ya le vai kilofia le o le fio anga po ai se vai o ka ko kala ngoi vai ya wa ke ia wo la kule loku le sa la unga ma ko foi fi au ai la unga i le vai eli foi le sa finga wa ia Yesu mo fa finge o so mai ale lo ma fa ko fa ma lo fi po ma ka ko por kalame ese foi le ka u vai o lo ko kongo ku spa ia ke le vai punga foi o kongo ku spa ia ma vai eli ia o kongo ku spa ia ke le foi mau le o fia le o fa pele e ma e foi le sosia marka ma inga o mea le ko kongo isala elu le foi ko kongo kako o vai fa malu o vai nga o vai ka mafa o kupu makamali ia e fa penga foi ka o vai o lo ko kongo ku spa e pe foi kalenga ia a Yesu nga fai fa finge se ingu le ngai vai e ko fia ingu le vai o ke le vai o ke avaku e le ko fia ingu ia o le o la fa vau ia o le vai la o fia o ke kala ngoi vai mo ma fa nga ku spa ia pe fa ku sa nga vai o lo la ngo fia nga ko fa o le fai la fa maongi o le fa o le mekis o le vai le la ka ko kala ngoi ia mi fa so o le
E ngā fuar ke kea e mangingo maka o le vai. E ngā fuar ke kea e mangingo i le maka o le vai. O kala e whape o le ke kea ia o ke kea. O e ka ele whaakasi le vai ma kupulanga o le nguu le vai. E mangingo. E ilo ma mau kua ke kea. Mali. E pa ese ia le ke kea le ka lenga a kole a whape o le aula kapie filo e ke kea ko kas. Ia e lo ngofia ka sa kilo ka ngaka o le e mar ke kea i ka lenga lea. E ngar ke kea e mangingo maka le vai. Ia ka ilo ia i sofinga ngalo kofa i le kule i ke kea. I le vai lea. E ua pe le kala po le kama po le morong kofi. Le kenge po le ke kea. Ia le nga avenga nga solo. Ia le nga i ua koe ia nga koe whanga ua le kenge rongo kua. Ia pe kai whape ngā po le ngā le ke kea. E kau ngā kua le mea o rongo kofi. Ia nga i roa muli ea. Ia nga koe whanga ua le kenge rongo kua. Ia pe kau whape ngā po le kau ngā kua le mea. E le mwhainga ngā. E ali ia pe kau whape ngā po le se la ngona winga ile mea ngā fuar ke kea e mangingo le makole vai. E mawhaifunga kako whakuskusanga fo ilele ngai pia whape whao ngā i keimo kalainga masawang. Fo ilele ia e peo le ngai saunga kofa. Whionga kaulangi. Peo se wha moi ainga lua leo saungi e ku whakasi le whaipoiponga. Ia o le au umanga sila fia e le lai ku maringei ku. Ia e le ai e ulu ngafa le kamaikai marikengi. Mariera. Olo kaimi wa whai ko ngai wa umale. Ia upu e masangiei e whalo polo foi mako i inga. Whaafikai wai umanguia le wha moi o se alo i ngā ma se whanga ungei. Mariera. E ui ia. E ui ia nga kaunga ngā aku ke kea. E mangingo a le maka o le vai. Ia o le mea lea ngai kua kako ainga. Ia leo umang whapa ia kamaki. Whai whane leilo la ainga ua le anga i luma. O le isi vai lea kuku lima le vai o le liava. Kuku lima le vai o le kamo liava. E kele le kala lea. Mali. E kele le kala lea ia li ama. O ngaka leo ngaka mai kufu ngaka i vai. Fa be kasi leo ka koa siringa sa wa sa iei sa moia soia. Fa pe e maole me iei le vai a fia kau mafale li o nga lainga leo. O nga kau kua fole ai asu mai le vai. Ia o nga kuku lima mai la ia leo le vai se ilonga e o le. I le kamalo. O ngaka fole fa pe nga lau le maa o long fale ma leo ngionge. Sa lau vai akua sa kui mo me fo i ponga iso ngaka e lau le maa. E kangu le fale. Pe kasile ka sili nga sawa. Ai nga fo i along sawa ka ngo ia sila mai ava kai fo inga fa pengali ngo. Inga ua ke el ka nga le fa kungu. O nga amiro le sau fa aku le ka le. O kele lo so nga fa yo ma ko ai lu mumu e fa lo luma ia il ku ia ku. Wa uma uso mo ko fa fingi o nga fongo ile amal ku ia ku. A fa ila ke me fa le menga. Ia nga sauro le. Ia ai fa longo ku le sa o le fa ku le nga mai ro ia le kalfo le sa ia i ko sala fa ile nga o mai ile. No e pe o le kala nga ma o le kalfo le ku punga mai ile ka ka le fa lu pe o le o sala fa le o sa vai. Ia o le kala le. Le ile le al ufolele awole poia falolo ia le vai kifi pa nga e pe ka ufa penga sa me ka le kala le o le kanga e sa wa ke le sa fe fo ke le kanga ka le o le sa wa kanga ka le fa polonga ngo fa yo nga o le kanga le pe ya se ka li o kai man ka vai
Ia le li leo le va. Pe ia se kali o ia kailo ia wa pe ko lima fa nga ua ka mo ka man ko vai ko kama mar kinga ko kas. Pe ar kupu anga leo o le li le. Le li leo le va o ia kailo e fa sa me le ku pe la ka ka fai ka unga ia pe ar kupu anga ka ka le. Makau kia foi le kala pe aka ole amaka mai ai le maka ole vainga ku lima mai le vai kau mafa ka malo i limo ka ngaka se o mai al melango foi asole e fai foi le sifi e fai foi li ia longo winga fai se lau ka ngaka ia longo winga e le ma fai ave se longo yo kwa a fa ngala i kako e masangi nga a fa ngai ke mo fa kau ali no fo e masangi fo ye ke mo fa kau le vanga fa lo le afolo lo al fa lo polu luma kasi lo e o le io apelo le io le sa ku limba ngei le vai ole o ka malo ia ku o le fa lo polu ku ol ia le o kasi le fa fikinga le anga ia sa le aula le la feira ka ko kala ali ia fama io e masangi funga ka falongo fa nga ile ka ko vai le ka u le vai aso len ke aku ngei le vai foi le vai foi le fa pe o fa o le vai folau le fa pe o vai folau vai e longo fie vai o ka folau ia fa so mo se kasi foi o ia inga uma kalango mai ele si me manga ia nga ia foi le vai nga e sa vai nga sa fu ia palapa kama ia nga kaula palapa inga salvao ma kama no ne kiongi e on vai nga wa ele se kaunga la palapa pu fai a fa mai vai nga sa fai mo fu ia palapa le kaunga la palapa le sa fai mai ke le fa so mai foi ale sunga ile fa fe ngainga ile kule ia ese ka u ko nga fa so le o le fa la we kele mai os ka ko fa so ka ko nga fa mo ike ia fa mo le ku e mai lo la ko finga galo o lo que vai a kule se pe sa ka le winga ile ile melenga bini mai forsa ia le nga lo ka ngoi mala ko winga forsa va pe winga ile fuwe mo manga yo foi ia se i ka kala ka ko le nga ka wala ka ka se i va ko vai e lu ka i male le ko lima ile lo fo ka ko vai e lu ka ko nga wa mai vai or ka loa ka ru sili ma vai fai pe o vai ka u nga i se vai ia makako vai muri ku si vai mo lava ya so la lo va ko makanga vid me ka ka kel fongi ka ko faso va mo le vai ke vid mai le o iva ko fik ka silima iva kon ele ma fainga o karia ko la kel fongi la ole fel ka ko por kalame so ka mai ka ko pe kala kur ka ko lenga mo mai vai or kanga loa karusili ma vai fai o le mea ke o fore kala lea e kupulu me inga kai vai e ka oi fua vai fai ia awa i or kala masak or kala ia kapuku kinkele malang kama fakulia le nga anu kama se sa ili ia ai ngolonkinga ia walonkinga o le kenge kausal muliang ia nga la kulolea e ke wala ku ai waru amaka mai o sala ilua nga kai vai ma fa solo mai nga alwa kula kele ia ke wa sa kia inga ile vai foi le sidi va pera kala ai wala kule li wa palu no foi le wa fai ma kuri sufa wa kuri sule li foi le ia fa pera kala le vai e kanga ka selo e fiu le ngu ko fangoka ele mo se ula fiu foi le ko fangoka le ula le mo ngai lo le e ia ile kanga ka sele ua i o nga papela nga o mai kau le o ngu kau mai ai fai aku o i o kama kau ia ele ai nga fasia kama mamali wai
Pei la inga ngai ma fuai la le ua mai vai o le kangaloa. Karusili ma vai Karusili ma vai fai. Ia ma kauri o ngu ui o le kangaloa. Manila. Sili ma vai fai. A fia fa ma lu o le kangaloa. Ia e amo mai ai. I sili amo mai vai fai. Ia umang fa ma lu ko amo kui vai fai ko amo siti. Ia wa kalanga. Esa. Yo ele savari le kangaloa. Ia. E amo le faka. Ia nga mai lo le fa ma lu ko inga I vai fai ia uma ia ko amo ko ave o. Yo ia po nga le ma fu le kala le ia ko ko fa so mai se sio le fio. E fa la ke le. Wa le oringa. Le o vai a fai na ma ka sili ang mo ko pai me le anga iskamo. Fa ko ia po. Ya ele se me ma ngai on kwa ma ka kia me fai ka. Ya al kamo o le akali o mangu o sangala. Yo, akali o mangu sangala le ka pupan ke. Yo le li. Ya. Le langa kangi ele lo makuong fai mai. Fai mai foi o lua kamar pai. Kua kom kolva. Kom kolva. Yo. Ya lua kia fa skama la. Salmuri anga. Ko kangi a seri mali ko ma. Ya. Ko ya ke vanga mai fale. Ya ke vanga mai fale. Ya o kangi sola lo mo. Ya o fora lenga ma wel me fole le fongo ka ko. Ya. Ale fa mai iska ka. O fongo ka ko salmuri anga. Ai o le fefe ya ele ai o la sa ili de ko fa ma fa panga salmuri anga pola me la fa ya. Porque le anga o mau. Yo me para ai. Porque le anga o mau. Yo, ale ai o le fongo la o ia mau ai manga kua le ga ko ma. Yo na ka ko. Fili ko fa ma fa ko kam. Adila. Ya wa be se voi. Wa be se voi kan ko me para ai salmuri anga ele ai. Yo wa ele si mau fa mai. Fa mai o mango. Ia wa sa fo le singa mau fa mai o ula. Wala ka ma fai langa mai si wala ko ma il kama wa kapu e o mango o le vai. Ia nga wa mai ai vai o le kangaloa. Ia le singa mau e penga ia an mesiring ka o po fea. Ia pe alu fone pe u ia fea I lau Ia ka le penga ia or ka ko le of ka marka le iva. Ua ka vai mangusinga ka ava manguli. Ua ka vai mangusinga. Ka ava manguli. Ka ava manguli. Ero. Ia. Sa pe o le fongo manguli ma mangusinga nga fai. Ai la kilkilo aku le mangusinga makua. Ia wale lava ia le sualofi. Ia fai aku loi kua. Ia ua lava ia mangusinga ingu le ava. Ia a ingu ifangi vai a ingu ai a manguli longa winga aku mai ka kou foi lele. Ia ua lava ia kamali I le ava ngai ko koe. Ia ko kula fale. Ia pas ka ko pake ke vai. Pero me pone su el meo la lenki. Ka ko ia fale polu. Ia mas ka ko pake ke vai fa ko muri ola uare. Ia ka ko ngu. I kamali ima. Markala. Ia ngai upunga kai ko masalo le wa ko ka ko le iva. Kala ka ko lenga masalo fi fa so mai le ko ngu. Malo fa lo. Alo, paso. Alo. No, na walang sa, ya na wel tato balau, mon. Ya, la kala fa ko malanga fa lo. Dango mai. Talo fa tu to va asetol. Ya, malo sa malo le on sa. Va tai foi molo va no. Ya. Sa moi. Fa malo la vai fa malam la mai no vai. A o la yo si va tu so mana tu vai o teleta ia vai o sinu. E va tu pe vai o mato o te malam la vai ia. Mali. Ya. Ani. Wa pe o il pitonu le pe o nana. Sa no atu foi se fa malam la mato le vai o le tama la vai ia. Mali. Ya. Na la ele tu o la ia so mana. Ai pe wala na wa tu so mana tu vai ia o te lo i tu ia mato. No falongo tu le vai a solea o fa pe mai pe ia vai o malo len fa pe mai. E ele la to vai o la to no o masa vai. Ia. Pe o so mai se mana tu ia tia.
E ia fo le mātou wai whapena, e le ingoa na. Ia, ai Pa pelo mona mai. tina o ka vai lupe inga sa ngo fele o ai le sa ngo fer ko fianga. Le mātou ngō tua ia mai le. Oi. O atonina le lunga Ia ka telefoni. fa ko inga. Ia mahalo. Ia. E tu sa ole o vai e ia mātou o loto popula. Mali. Pe o le vaina pe e tu loto hoile. Ai manino ai e manino tu lo loto a. Na so o mai la ia male. E tu sa e tafe mai le vaina i tai. Ia na au mai le afuna o le maualunga ia. Ia e taula le afuna o le lafonga mai le watu fafunga por kalan. Ia e so o mai fo ila malesi afuna. E peila o afu ye luo lafonga mai le malfonga seseli. Pe o le mato fanua le e tafe mai e au tafa. E maualunga la afuna e lua. Sa au no fua mo mafau fau fapea. Lale me o lale uvinga o nei whaingoa i nei afu. Ia ingoa. Wai pe ama whawhoti e pe e le mana ia. Ai te o Pasilisili ia soi e si o tanga ai whamai e iei o afu ia ma le vai lea. E iei una mafuanga. Mai o aso ana mua. Le ta wai o loto pula. Mai o aso ana mua ia vatua sa tau ai e tangata fo i tinana fe pula fe mai la tau mata. Ia ai tau ai ia mafioti ai. Ia na ta fe mai la ia i tai le afu leo la ponga mai. Ia matau ai mai lalo pe ia vatua le fa fonga pe oni mai le. Ia o mai fo le afu leo fonga sesele. Fonga sesele. Ia mai o ina fo. Ia pe sa vatua le fa fonga Samoa. Ia pe hole sa te tipi ai hua matau ai e le afu lea. Ia so ia. Ia na tatafe mai loa lea tau mai le sami. Le ia ila le ingoa leo masavai. Masavai. Ua mai e o mai masavai. Ia ua manungi fo ia vatua tangata ua. Wa lewa nta fia mai. Nai mau ai la ingoa na. Le loto pupula a mata mai ai. Ia o mai le lafonga mai le. Ia o fonga se sele. Ia ma masavai. Wala na tupu sa ulang na te fia wiliat na ua whaalu na tulivai aso le o ta umai masavai whapea me e fo ia le mato masavai ia o le ala na ala o wiliat por kalame ai whaatai tele la mani le hawairoa ai a mani e tele la vali por kalame nea fia lo whaatu ia mai tele sunga ia tai tolo tu mai le foi whaato whaatu fua Tai a tonina mo lo fasoa matangofia ia aso i fua. Ia, kalofa, leo e kako walau. Ia, kalofa ko fialfani lea. Oi, sole, kalofa. Kinga mkua fialfangi. Ia, kalofa kulava ele. O le fa ko aka ko koe feilwa i foi. Ni ngai ka fo. Ia, e fa ka ia me sili le fa longo ko le va filfil. Ia. A se wa ko le vai e sio ma ko foi ngu. Mali. Ia, o le vai o le ma ko. Ia, o le vai lea. O le oia ingele a onga ma le loku a le piura. Wa ka ola le vai lea o longa ingoa. O vai ui. O vai ui. A sau wale sami o le a o mai a i le vai. E koe ma ui a kulawa. Fa sai ko i inga ua fa ilangi fo launga. Onga o i ai a maua oe po skam kiki po ai. O e soli le vai wa ku ila onga fa sala o ki lava o le mako o filufi ia pe o la okala nga o le ala ai a inga ia e a maka mai maka fale o filufi mai le loi vai ui pe sa wala wa ku nga mako vai ma ngai fo is mako vai o ia le onga mai ma ngai ala wa ka o le vai o piula le onga piula ma lo fa lo Fangi. Hello? O ia. O le aso finga ngalo le sa mako fasoa a maka i ki ngale sa folfoloinga ia ava. O lo koi kupa. O le ko mako pulo le ko le ki nga le sa folfoloa ava le mako kilkilo koi Auskaria. O le aso finga ngalo a oil ki nga. Oka. Mali. Fa fe kai lava. O le me ko ai ko pulo ko lo pulo. Ia. Ia o le
ma ngai al forfolava wa o makai e ko akele fo inga ki nga o swafal makai e o me nga fai Hai. Malo. ya e fa kai kele lava o fi lava le palongolongo po kalame ale va fili ngai po ya manguia lava le po manguia po ia ko fo ia kulungo le ala ya kangu mal manguia ya ingo fa muli mai fa kalo fa ko fa ku sungale awa ya taito Hai. Soifua pe alfangi. Ya, soifua lava, soifua. Ya, a soifua. Ya, kalofa. Sango mai molo wa vangoa. Ya, fa tai mo la vangoa. Taro fa lava ni fia fie. Ya, soifua manguia. Sia, mai lo so fa mon mole. Oi, ya, ole au pepe le. Oi, ya, se kalofa lo so sofa. Soifua manguia. Ya, ma lo lava soifua. Yo kaurangi ya la uno fa ukanga le unuenga mai mal sale aura ya ma ngai ka ko pokala me ni fe fias ni o le ke fia fa so au ye tu il mta upule na maka mai ai ya vai mal malo i na le sa fu kala ava ya sangolo fionga sofa o le kuka ua le sa kala ai ro fipo o le o tina o makai mali e mo ia la ye o ripe polisia ke le ai ia la ko fi ngam fai unga e fa suafa matai e kai ri ya ai kele hoi kina ia ma nisi foi o fa au ke o le o matai kula fale oila a pa pela o ia tam fai ngapo ia tina ia ile kulanga ia ka mai nga o ngai la ve so ngam sai i kina a ka uala pela ka fa ngo ku le fai nga le makanga o fa sisira nga ava o ngai fa mo ia ava fela fa ia mo muri me singa me opena ia a ko le kiukela nga o ngai makai tama ia ko o makanga fa pena a mi si kalesia ya wa o kele o mienge yo la nu mai sa le avo kalwa u le avo la sa fa ka u le sa fa ku la fale ngo ku fa ava ngo ko fa ava e ho la mero palungo le ava ya o fo i la ni si tu o le palungo le ava pe ma fu le tu pa ka mai kai ali ai no ko kai ko nga e mo fai palu ele alo rio o fa na o sa o lu ya tama o le alo rio lu e mo fai nga lufi le alo rio le peño le a medio que si fa so ai o ye medio le pera tu langa nga il peño le o fa si dai ya va era fa mo ya va la fai al kere foi la paka fu ava po le makai po tama vo i mo kula pale aka mamai o le ku e ia le si for ava e umaloa e mua ke ele ava o i le po fa fia naina ai o ia ka konga o le ava mua o le ava o le kango a le ngaso laulau ke le kango e po ai ala kali mai o ai ka kali mai se si o la wori ia ngai al kango o le o suole la o le suole ai le avere nga ma mia e fa pe la ka o fi e avere nga suole o le kango mandino ia o fa solo lo io le ia che lo le avere po si au e pe foi la le kai me le ku fai le ava mandino a va pea wa ye si fi on pe foi la ma plan va pena a ku fa lo le ava ia se yo le o aka ko le ma va nga va pea ia o fa pena o le wa ye fa pena ma malo o fi ona ka ua ni po mo a vakura ai va pe olai ma walunga fo ile sila au fa lo mai ile sana inga le ale nu po ile ri ka wo le ai ia e tu sa wa le kala ai ia le un na ko liu mai ia ole ka ku e ku ai mari pu avale au ko sa malila na ko liu mai ia ku fa lo ngoro po ile ngwa i pu le la langa ia o liu go le
ka i le pu ia o nga ai le ko pa ele ko sa ai la lo le ava le o nga o pe o le ava mua le o le pu mua le ia al kele foi la o pe o isi ku fa ava yo fa lo ngo pe ia o ko nga me le a e mua mua ro ai no fai se au nga ka ma fai po fai se au fai mai lo le upu tu fa ava so ula ai ngule ri o so yo ia o lo ka ko nga i nga ro ko sa fai ya uma lo ka ma fai po fai se au e koe ui o lava mpaka i ore alanga inga o le ipu ale ari i o nu. Uma loa le ngā, o ai le sia e so ai, o so ka so ura loa le i le isi tamari o nu. Sa o le le fa so. O ai ia karunga kwa ui o le mako nu. Pa peo le iai fai se au i mako ai umoran ka ma fai po fai se au. Ia o ngā langa loa le o le ipu ai ono. E so ura la ai ono ma le au pepe. Ai le so ura le fai se au ai ono. Ia pe hora au tura na wapenga. O ngu hoi la ia bua peo o le tele hoi o fioanga. E iai lava ia matai ia po o awa moto hoi e moko iai le ankongu. Wa pe ia ngai si fia vei malmalo ia o ira ko ia pe hoi o mako i. Ia e moko lava le awa i le kore a foa. Ia ona mawaenga. Ai a pe e koru pe wha kore a foa le kongo sa wha ingali. O lei le ngā i polisi kore a foa e ingu ai. E ingu wha vai iku resi pe wha soronga le vai awa. Ingu ku ua, ingu ku rapare, ingu ka o awa pe ngā. Ia vai awala i o tore a foa ili ngā i pure. Moe a ia. Tari rei. Ia. Ai ale kore a foa po tore a foa makua po ai. O ia nga e moko i ere awa e tuksam nga vaenga. Ia. Ai inga le mea wanga le. O le mea langa le folfolanga le o le whaasoa ingo o awa. E kakaua o nga ave le ngaki o le kāngoa. Ia o le isi lai tu nga o le whaasoa ingo o le awa. E le kakaua so o ura le au whai ngā ruenga maari i po sia kamari o le malanga po tamari o ngu. E kwa so ula pe a e uyo lava le malanga le ipo le kamari. So ula lo i tamari. Ia penga si o ngā so soangi aku. Leo Pepe, lau whionga suafa. Ia. O le aso whinga ngā leo le mele o kalakalango ai por kalame. I le awa le whai mo le ngaki o le laulau. Wai ke le inga whawe aku kua le angai. O leo o suar kaku lau ang koe ku. Pe au mai ngā mawhai mo le lau e mai ma le kausala le ngā ke palua le awa. Le aso whinga ngalo le iku. Ia, o le tu ka ua ngā. Mea ngā leo ko wha koe lau ia whasoa. E le ka kau o ngā kao fia le ngaki o le lau. Pe o se tamaitai hoi la pa se kausala ngā ami aku i nuu ka maikai. Ia. O sa finia foi o se kamari i raia i o le taimi le o le fai rai i a pokokonga lea i a laua wangi roe e rufi le anko. Ia e kusala pele ave ia i ma stengia ngā po ai e kakau lava o ngā fai le ngati o le kāngoa ave i kua Amerika kusa po laua umanga wa mianga le o kele yasongi. E umanga e wa sa wa nga ya sora vai nga e mai a ngai ku ngasera ki wa por uso la va nga kalkula ka le a ku i a fifila uro mai ku mo wa ya u fa na polo la ya o isi ka ni le wo ya songi e wa ku le poco konga wa uma palu le ava se sa ko le paero ya nga swasu me pio lai o sui mai ava le kwa ava nga la o ia o kwa fa pu mare fa mai ia o le o ku le la le o suo la e le ka taula o ka fi ai le ave o le ngaki o ka o lo ka ko uma kai mo lo finga lo fionga swaf kai ia
Yo si vai ngai. To swan dia dia. Kai fa so makangofia lo fionga Kai fa so lo pe. Koko o mangingo. Ya. Mangi kele ka ko kalami. Ya, so i foi. Ah, se foi. Ya, kalofa. Dewa mo lo wo ngo sango mai. Ah, so go. Ya, so fo mo ya. Kalofa. Não fala lo. Ko le ko. Mam. Ka ko po kala na po fi ni si. Ma lo so fo. Ya, so fo mo ya. Ole. No. Ya. Eu. Oh ya, so fo mo ya, plaudi. Ya. O le fo ya so. Ya foi. O le mele o ku por seu. Fa peor ka ko po kala me mo ka maki. Fo le I kupulanga. Ali. O le mele o le ka ke foi ni sila. Ali. Wai o que ele vai o se me fa pe o ku pusa mo le ba ku sei pos kamari e ko fe mo kamari ave o. O le mele o ku puinga o me fo I o fa se o ko le mele. Ali. E ma sangi ku puya ma ko wa ile ya se va ku wa sa isa ka o me do simoki. Ali. Ava pe se fa se o fo e ma ya ma ko. Ora I ma de se. Ali. E fa alo la ile fa se o fo pe o wa le fa ka dile o le se ma le singo ke fa kalia ai ava kule le avare al fisi au de fa pe mai de fisi au de mo se o langa fa alo ai ma me okupo I so I fo de usi se ka mai ki nga ko fa de ava ya o la wa uma ngo fo ka mai ki fo le ma kusi a fa ava se nga ipu ya wa ye de me ku fa pe nga o kingi ai fo ye ma ko ko inga fo de le me de o ma ko de sa oi ma fa sa mo o le sa oi fo le de me le mo pe o le me o le wa va ku ye le fa lo o a o ko ke mai ya o le lo pe ka confuse lo de ka maki pe da le nga ka le va man mar o sa ko sa le ai le sa a e sa wa nga ku I ko va au lo le po le e fo de le la ko a me le e pe yo I le o ku po le o le me foi de essa a macademia de fa pe essa kala ye I me foi de lo foi de kamar kanga me ali maliro o mi usira nga o le mau re si ko inga nga mo ma ingi fai mai langa kala ni me o le me ka ko foi e fa samo pe fa ka ko ma ingi usira mali ka o le nga o nga ngi le ku o le ka ko va ko re o le o ka mo fa kasi mafa nga u dunga lau maliro ai fa fela nga o fa samo awa o ka ko masan e ngo fo ka maki lalo mali ya o fa nga le fa I ma ko o wala ngai ma ko ko bo o ke bi le ku ita nite ya mo ile ele ma fa nga e ngo fo u ma ka maki lalo sa ngi pa fa mali e o e ma ko ai e o da ai ngai e ko nsane o la wa le me fa alilo e ele ke me fa ko ka miki wo nga ma ko sa I ele ma fa mali awa fo me le ka ke manga o ka maki pe o me la Samoa au ke longa ele ko mo ke le fo Samoa moi ali lingo fo ka maki ku ma pa fanga ale ka sam ma ku alilo o lo winga ka a fa pe le ka ke manga o me ya e fa inga ka I o ka ku o me le e o ai ma fa longo alilo ya ele ko va duangi va ko ele fa pe o va duangi popo ni I se mka ko ai e ma wai me ho sa e ma wai upore ar ka ko nga ka o ko maki ai le ai ka maki le menga e ma foi ali yo e o le winga nga fo le tau ne o le mene ya a o winga le la kala e ka ko ke fiu ka fa ma popo le mene e le nga le ka ko ni sida ya o le ka ko vai nga o mai lo ka ni sida ku sa mo ma ai kire o le ko ngo fo I dalo ma le lau o le si ni lau ai fa mai lo ka mo ai se o le sa o le ali o ka rungi ni sida ko e ai fa ka si lunga lau o mai ka ko ke ai uma lau o ko fa nga me ya profango io ai fa fa sa mo moi o fa nga ka ke o mai ka maki le me ali ya o winga le na u fa so de me ne kai o me yo bai ali o le vai fo le nga se de u fo ide le nga mai fo ko inga le
I kanga o. Wa le vai ia nga fa mai manga. Foi le ia kala o ku kai kanga sa. Sangala. Sangala la foi le fa nga se ara ngu ia nga. Ka o ku vai se nguro wa manga. Ia pe ese si o kanga foi le. O ia se vai fa pe ngai. Kanga. Nang sa kun mfongo. Sa kun mfongo. Wa le nga o mai o foi le o fie fe ngwa fe lo inga. Le ia kala nga o ku kai kanga sa sangala. O le mea leo le o mea foi le leo le ama ia o koe foi le kala I kuore kusa o le kangaka le e fora ama le e fora le ama pe o ia o le mano whakari o ia ngā le wala au o whai apure mai ama e wala au aku le I wha au le whasoa o la o suore lau ia o au kele ele se me le ia se I bakford le fai mai o kua I kala kua a pe o I le fai e kua de mena ai sa o le e kawanga ale pele I ngati o le kango a unga le me e se ai pe e manga ia fo le avere e ma ko fo la ni kai sa ma sangi me nga le pule le ave le ku o la ye le ma fo kulo fo I ma me ku ya yu ne ye le ko fo e o ai sa mo o mo nga pa le avanga ba ko sa ia kulo le kinga ngo foi lunga mare fau ia a o uma o e o a foi pa lunga me o le ko na sa fa ia me kule e pe o me ia o o ma de sa fa ilanga ku ri mare vai ia sa o ide e o mi de kala ai man ko fo o kamade ngo fo le fino ka ro fo ile sa ro fa le nga o fo le mare ko inga le ba o ide le ingole o di ava o nga fai mi kier ko inga o di ar de ko inga fo de fe o mai fai o de le nga o lo yu ka o de fai de longa fine o fe se ngolo ko lua ko ke ni o sa vai sa ko e si dinga ro ia e si dinga ro ia ai ma for ke ni le o ko le ngor ke le nga wa o ka u ke ngari Mani. Awa fo o umre fanga o le ngari de fai e kangaro. Mani la. E nga kau ke le ngor ki ngelo kau ke ngari. Fanga o le uso. Le nga o lo le ro kule ni de fai de sa vai. I de ngu le. E ngo fo yo I fe le me. Ai pe o siri e manga kai vai le nga va ko le vai. Le nga ku li mai. Ai vai nga ku le ko a fo le fa pa u. Fai e kulo ke kumano re I asi fai aro si ko na saungi ai o alo le mai le kulo wala nga le upu alo mai le ke ka ro fa mai le si wo maku ki le ko fa kulo kumano ye wala ai e ka kala ke ye dana wala mai mo e ngo mai asi mango ke le kala ade winga ngare wai e pe ya nga ile kala ile kama fo le nga mai duru le uru fo le I mu fango. Yeah. Le fale nga fo le ale I fale olo. Ale ku ya fo le o ya ku ya anga ma dilo ma ya kwa. Manila. O le na ku ka ma fo na de wore. De uru wa uma fa ku lo de o ya ko vero ko maro o ko uru le uru. Fa fe maranga. Yeah. Ya ngai si ngo e po ma iro e po ai si ngo nga. Manila. Ai ma wo ma me le nga ku ka fo ma de fa e sa aku e so le e kongo le pue o le fade o le e nga mga o e de dinga e ai musu ai fakut ko ina a wor ko ye fade o ai nga e se po ai me di ama de ide nga mga o ye mo vai vai kifi yo le vai na ku ya anga di lo mai ya e de o vai nga le o vai kongo nga le fa malu kai ko le kai por kalambe ya o de mele ide mele e ka ule o mai vai or kangalo Manila o ngana o de si le ngole ama ko fa mau sidi Manila na nga ku kama nga fo inga o so e mai si ka de vai o ku se song de ka wa nga o ide o la ku en ko fa mau o sidi o ku sidi o de ngole fa mau sidi le e ale o nga mo ku nga fa kai wa ka wa
Au fa mau palauri. Manguia. O kala mangefia. Ya. Kai mai paso. Kau fai mai lau au va ku pe kau vai malu au makai kori E uma evo ia ma no ma. Pole pa maka. Kai. E uma evo o que pira lo que. Ya. O ia la fiafi. Kai faso. Manguia le fiafi pa kai mo paso. Ya. Ya se voa. Ya. Nós com casis ka ko vala au aro po. Ya. Kalofa. Ko se yo le au. Oi. Sua kumaroa. Le yo e que ia ko kupe mo pa. Ko yo ko. Que le amea ka o yo vai nga ke pule inga. Ile vai maunga mapsua. Wai le uru nga le uru I vai asi we le uru we si me. Ai mo ia uru. Se vou manguia. Se vou mapsua. Se vou manguia ko sa se ko ia pa te foi. Ia por fiunga. Eu lo cu foi. Kai tu. O apsua. Malo ali. Ia vou pela o que me pese sere ele foi o que fez o ga que mo ga me ele ia se vou fazer se eu que ia ga que me leva com a foi eu com inga muri pe fale com ia uma foi lá com algo vai ia manga ia vai para o que ia mas ia kamanga sama era um fio que fala pai mas mais mena cupo eu e pio ngango fuanga o manga lá pouco se pare e pia aqui porque nem pa ma le alu como o moca agora ai mas que era que o cara nga su ia sa wala ko ele e ava me como so roya o ga moca por pare solo por pe di mangi ma ku ya vai ai yo ya pa nga la yo li sa va ku ya pa malu ri si pa nga ya ko pa ma fi ko ale ele va pe la mo ku ya malu ko ya o meia ya ko aba pe nga ruenga ko sala la ko ye ma sa ki ko sala pe ko langa ruenga ya le ku ra gari langa vai yo awai anga ruenga o que ele a cari ga ro so ele pe mo molo ma la I poru ya la sa un ira ku kulo ya I karo ko malo a ver lo anga ira ku wa mai lo o ku wa mai lo a pe ngai I o pinga pe I mo ya ku lo ri bole a ko me o si di mai lo o pe ga lo mo ma mo pare ya o nge ya mai le ringa ale bo si o le ka lo vale nga le nga ya me o mo fu ye por ale me ka u ka ma ya bo ku ba ku ka ma lo ya mai ya o la u fo nga ya mai ke le yo mai ma ke mo fu nga ka nga le pa ku nga ka le mo ya le so ba yo ya so ku po nga be ya ku sa lo le lu fa umbra u ima la ko ngi polo la ko fi o la vale se vai ale ia nga me ka fa le u po Mara uringa le mea la uringa la polo nga ya ma ya ole ese ole nga fa mo kule va so le mo le ka ka si le vai sali ya va sali ya ya mo sal pe ole vai nga le mo vai le e foi ka o ga nga kula fa sa ma va nga kula fa sa po ya que yo ya que mo non ko e wa pe o la ko ka ma ya ko ma ka ira ani e so la ia a bore ya lu a pi wa so lo muri ngai ko kam e ka mo ka ma ki ki ku kuranga ba e ska ka ru ngai ku nga ka o mai ngai kai ya o ba ko ro kam o mai ka nga o pi wo o ngai I vai kuranga ba le ale mo ko le mo ya ele la iro o nga ka ya ru ku wo ya mai kuranga vai o ya I o aka ka ma ma yo ya ale lo le aka la fo yo ya ko I ba ora wo lu ko mo vai ya punga ku ya to be mo ka sari solo le vai ya no mo le vai mo ya nga I ko ke yo ka mo ya pe ga allo fa so mo pso ai mo vai ai pura mai le ku sai
Ala se wai ya va pe voi mai si po ya kai suai wa nga ku mai o le vai le ka ui se vai ka pe nga ka usala ava pe fa malu le ku ya nga ai mo le ku ya ku la le vai o so le masangi fa nga fai la unga le vai nga mo ya i murungu mangu o sa eu bem eu fai go bem a causala mas o mais que o que bem a e ko ngai hul makai ba ya ai tu to pe go ya alo basta basta que le mole aso alo va kai mo ka ko por kalam kai mo sa ngia fi mo psua o ko foi mo ka ko kai mi fa ku nga inga ka ko por kalame kako fila i fulu as fo al mole ale un moinga na singa fa si singa la ki ale o karuai sta si veo tamam tu e lango tele tanto ko kala be de melpone ale fitalenga ya murianga langa ai ono ma ol tala le fia fi fa ilangi tuninga si al mam tua ya a mai sel tina ya lita malfana me se foi se matou foi pese sunga te pese ya so ama o hol matou foi pese ya taifo ya topu tamali el matou foi pese Saint Catherine of Siena e Northern West ya tatu talo ina ya mau se no fronga tu mau tatu tama il malo uman sauni mo tatu le cristiano ya lo fatele atu le per tua ya lita malfanau lo tu tele le tua automatiana yo tala le mal fam talanga i yo tato por kalame ne fiafi ya mai matato por kalame mal fa lolo malo fafkai sa mo le ngai fiafi le waifo i ki longo fa sanga o le va filio sa mo le ngai fiafi sa la lafo foi sa vili wal fa so ale ku fa kai fa so fa kamali el fa ko kanga fa lu pol le nga ka foi le fa kai foi wa o mo mai le vango ngai kinga ngai fiafi ka ko fa so le fa mangui le ku el fa so ngai fiafi bele sa mo mai le fionga ya ko fa pe foi le klenga lo po ka ko fe lo i lunga ka ko por kala me va fo de ka valu ai mo ngai fiafi ya mangui malo longo le fiafi se fu mo ya mangui ya soy foya. Se foya. Fa se foya. Voy al vallazo. Te lava. Lo fa. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia. E au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei pol kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou pol kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau whaasau saunga i le nei po. O wanganu o te pia ian. Alue so maipsa. Alue so maipsa. Ia sa po i sua maisu. Ia sa po i sua. Umana mea o oe o la ufua rosa o te whaatu saina o oe o se tio a tamamora
fia tau atu o so ulangona le tama futanga ma oia so uma tatele fia inu ini pua puanga mani mea tinga sao ia oe uatasi ilo ulotoe ole lunga olo ufa amoe moe olo ualofa etu maupea ele mafai ona toe fata fea o alava ni mea etutupu mai leta mafutanga utelefa avaivai etuma upea ma oelo au e oi ile favavao o so finangalo ma so uloto o se fatua tohto o omo omoga ia taunu ila taiwa faingao Lai vitu lai mai leo wa lua su pa minuto ona ta leo le tu lai spulu ya le bo ta pe mai sunga le pa pe ngai ngai ya sana pu mo na makapi ya wa la mar ta to por clame are to leola sa mo le tunu pene smai ala pa ponga o te whaatalo whaatu ile na malu lo tātu utunu o mawhai o na whaafonga mai le fiafi e le suafa manu malo Yesu Keriso malo le tau atai malo le onsai ia o ngā luenga ale atua ia ele tā mau ina se teimi atas a ia o atu le upo le atua i sosa tangata mo tangata umalava ia le fa malu luat pa faiwa tu never foi le fiafi fa fonga ia male le manatu finangalo nis ia ai alo mai le umi ai ia moa se nga le ni fiafi le finangalo o le atua i lo soifua mo lo wala fa talo patu i tamama tina tupu tamale ia failaunga fa tua mtausi ia o lau whainga luenga le tua ma whaletua ia mese fo ia tātou mātua mātutua i mauto malawa po whaleu tangata mātutua whaatalo whatu ia te outou uma lava i le swafa māru mālo i Yesu fia fo i whaatalo whatu i le autolovou tama mateine ia umwhai no malamalama le nei ngangana i teletono se mele lei ona tautala ma malamalama tama ma le teini Samoa i le ngangana Samoa ina ia whaatara lei nai tangata uma e o atu i ai le nei ngangana la tātou te talo lo mātou atua lo mātou te mai fia lava o mātou loto mātou te o mai o luma teimi te o na yeile nei fia mātou te langona wa te o tu neva monisi lo whafonga mai mātou te talo maua pēlo lātou fia maua lātou ola nau fia i loa i ma fia whalongolongo i le fionga a wholafolaina a le atua mo lo mātou luma nai ma le ola i whavavau whaatasi mai mo lau whanau le nei fiafi whetalai lo nganga mo i mātou whalongolongo mo le nganga tutoa ina ia maua i mātou se a fiafi manatua pea i loto mo whina ngalo o i mātou lau whanau whamanuia
I lau whanau whaafonga mai. I le nei e fiafi mai mātou malawa. Mātou lo file mu ia lātou o lo iaini a whaina i o lātou whina ngalo pōni, whanoa noanga pōni. O a lava o upu matala o lo ua tupu ai le ti ngāmale, whaavauvau, i le suafo Jesu Keriso. O lau o fio na iai mātou e manuia ai mea uma. Ia a fio mai tātou ma lau o fio, ia i umea uma lava i lo vi inga o mātou te talo e ala iai Jesu Keriso lo mātou li. Amene. I le tusia te salo nia mua, a lona mta upu e wha. O te fia whaita wina nai whai upu ia a mata whai upu suru lima. E upu suru lima e whaita wina yellow tuspa ia e te sila iai. Ia ale ai whai whaafonga la whaita wina le whai upu suru lima o le te salo nia mua mta upu e wha. Ma tau te whai atu fo ile nei mea ia te o tau ia i le fionga a le li. O i tātou o e ola matatoe se i a fio mai le li. Tātou te le mua ie o moe. E tā ua tele nei whai upu le tois fuamale tātou wola au auna. E fōlinga mai le nei whai upu o lo whailoa mai ai tātou. Ai tātou te le tu ua le soifuanga le nei o i e whai ei le whaiunga. E tau na whai le teimi nei au tātou wola e tātou te lei o atu i le matua ia ma le teimi ua wala wina ai lo wanganga e le atua ina i e whaamaro lo ina mai whi au ma ngā ruenga lo ngā rulue ai. Whai mai la le tala lo whaamatala ina le whebusuli ma tau te whai atu foi le nei mea ia te outou i le afionga a le li. Tuina mai o le afionga a le atua. E le se upo le stangata. Ai o le fina ngalo a toa o le atua. Whai mai le lainga ngai lalo ifo. O i tātou o e ola. Ma to toe se i afio mai le li. Ia o tātou le o lo soifua pea ma lo i aile ola i le tino. Tātou te le mua ie o moe. Ie i tangata e mua atu ia i tātou. Pia po, e le ilo i tātou pe tātou te ulia le fio whaalua mai o le li o Jesu. Ai o le mea o whai mail tuspa ia. E to telefoi la tō ua mali liu. Ona, i nā tupulanga tele ma tele. E o mai lava i tupulanga, nei o tātou iai. Whai mail tala al tusil ma tei o lufulu wha. Ia o tātou mātala ua lata le fio mai o Jesu Keriso. A whai la o le whāteita inga a whai o le tupulanga le nei e fio mai a Jesu. Whai mail tātou tus whaitau. E le mua i tātou e whitaia i maleli. Ai whai mai e mua i lātou o e o moe. Ala mea tā ua sili o ana tātou. Ia tātou maita wina. O e o moe i a Keriso. Tā ua tele le vaenga lea e sfulu ma le ono, whebu sfulu ono alona afa muli whapea mai. E mua foi ona toi tu mai o e woti o ia Keriso. Hallelujah. Ma ngō fie le a waingo le fionga le tu. Ele o tātou o ora. Well, whapea nā fo i tātou. Ai mua la titi la do o lo ua tō whamai tia o e o mani diu o e na lātou talia ma whatua tua i le suafo Jesu Keriso. A o lei mani liu. A o la il teimi a fio mai. A Jesu fai beltus pa ia. O la tau nai toi tutu mua. Ele o e maa ule feo la pea. Ele o tātou. Wow. A tonue. Pe o atu e wa whapena fo en tātou
Feita wina I tātou le numero tangata e toi tu mai o he ua maliliu. Ai o le tuspa ia la vai ele nei fiafi o lo tau tala I le teimi nei a fai a fio mai e sua mua on toi tu mai ia I lātou uma o e ua moe ia Yesu ke riso le wingo le upu ia Yesu o le moe ia Yesu wa e moe ma le talitonu ma le whaatuatua ma lau hofo ina atu o lau soifua ua tātou to e whana nau fawina e le tala le lei ma le swafo Yesu ke riso io e tau an tātou mautinoa e leo tātou ai o lātou o moe ona ia Yesu ke riso. Fai maile le upu lei lunga le fai upu sfuluono. Ina nei whanoa noa utou. Pei o isi e le aiso la tau wha moe moe. A tonu tau tala lea. Mai o lo tau tala le vaenga o le tuspa ia I tangata la tau te le italiaina Yesu. Le aiso la tau wha moe moe. O tangata wa ia ke riso iai lo la tau wha moe moe. Fai mea fai pus fulfa a wā a fai tātou te talitonu ua maliu ke riso. Ma toe tū mai. Wha pēr foi ona au meia e le atua whaatasi meia e o ma moe ona o Yesu. Hallelujah. Ia vi ia le swafa o le atua. Ona lo manino mai lo na whitangalo mo I tātou. Ina ia o tātou mātāla ma tātou muli tui o na tūlanga au. E manu iai. Fai mai lale fai upulu na e sfulu ono lea na u fai tawina atu. E mua foi o na toe tutu mai e uoti o ia ke riso. Mua I lātou na o e ua mali liu po o ananafi po o fia tausanga ua mawai. Na mali liu ma le talitonu moni I le alii o Yesu ke riso ma whatuatua I lon swafa. E ui ina mali liu a o lātou ia mua o na toi tutu mai whai meile fionga I a le atua. E meile al whai upo se e se fulu fitu nai muli. Whai mai. O na whafua sei lea o na ave ina e o I tātou o e ola ma tutoe. Whatasi ma I lātou iao. O e whafonga mai upo le tusi. O na whafua sei lea o na ave ina e o I tātou o e ola ma tutoe. I tātou le ola. Ma I lātou o e na moe ia Yesu ke riso. Io e whatasi ma I lātou iao o le langi. Ina ia whetaya I ma le lii o ke riso I le vani manimo. Ona tātou whatasi pēr lava lea ma le li. Se whaafonga sa moe le ne fiafi I le mātango fie o le whaatulanga ina o le finangalo o le tua o moli mai mo I tātou pei ona watu le amatanga. Ai whaafonga le tātou maftanga I le ne ia fiafi. Ua ma whaamautu mai iai. Whaamautu mai iai. Ma sesi la ngona o tupu mai. O la ngona lea. E le o tā ua mai lo awai ma le awai o I lātou o moe I a keriso ma e o I a keriso pe a fio mai Yesu lo iai se whaamasinonga. I lo iai I le whaamasinonga le tā ua I nisi tusi. Pe a fio mai Yesu. Folinga mai la o I lātou e whai I le whaamasinonga o I lātou te leina Yesu. Lātou te lei whaatuatua ma tali tonu I lon swafa. O le ngona le nei fiafis Samoa ma au whaafonga le nei fiafi. E ao la ina tātou mana tunatu e te tau o na tātou talieina Yesu. Ioe. A tātou whai tauru I le Roma se fulu alon whai upo iwa ma le se fulu.
O lo whapea mai upu le iwa ma le sefuru. A whai e te tautino I lo ngutu I le li o Yesu mwhaatua tua I lo loto ua toe whaatuina mai o ia e le tua na ie woti e whaolaina ai oe. Sila tamo. O le maliu o Yesu ke wiso o le finangalo o le atua. Ai ao I le tātou taliaina ma talitonu o Yesu o ia o le alo e tō tasi o le atua. E le manatu I ia tātou whalongolongo I ai ao ne tātou tautino ia tātou upu ma tātou whaamatalanga. O le whailoaina atu leo lo wofo I nātua oe I le atua. E le na on tātou mawhau iai. Ai ao on tātou taliaina. E ao on tātou whanau fawina pe ona whai mai ia Ioane le mtau pue tolu ma le la talanoanga ma Niko Temo. Le tangata, le fariseio, le tatukeio, le tusi upu na watu ia Yesu ma fasil sili pe fa pe fea ona toe whanau mai le tangata ua matua. Fetalai Yesu. O le ua whanau le tino o le tino. Ai ao ni tātou whana nau whale nganga. O le ola ofo I nātu lea I le atua. Ina I tātou mauai le ola. Whawhafonga la I le tusi lea Roma no whaitau atu ele whai upo e iwa. Ta upo se furu, whai upo e iwa. A lea uo I laro le whai upo se furu foi. Whapea mai le whaitau ino le whai upo se furu. A wā o le loto e whaatua tuai. E o mai ai le amiotoni. Whawhafonga, Samoa. Pe mai fai pu se fulu a wā o le loto ai le loto oe le loto o tātou loto I tonu o le loto e whaatua tua le loto o taritonu le loto o foi natu fai mai a fai o talia e o tātou loto mo o whaatua tua o tātou loto I le fionga pa ia le atua pei on whetalai ai le ni fiafi e o mai ai le amiotonu. O ina e tau amiotonu ina ua tātou taritonu na toe tū ma manu malo ke wiso I le oti ma le anasala. Le o toe ma whaie e le tunga mau ta ofi na oia. Ai o toe tū manu malo. A whai o tātou talia lea. O le aunga lea o le soifua ma le liu tanu mia ia so e tolu toe tū manu malo o le finangalo o le atua, o lana mea lofa lea, I le lalo langi whaatua tua, ina I whaolaina ai tangata. E mo mia la alo tātou wofo I nātua o tātou tangata I lele. O le tātou tautino atu, ia tātou upo, ina ia tau wami o tonu ina o ina wala ai ona whapea mai, a etalia ona tau wami o tonu ina ai leo oe. O le mea lofa, e te le I whaatawina, e te le iai sau, ngā luenga na whai iai. A ua fōa I fuaina mai e le tua, le ami o tonu ia te oe ina ua e taliaina, Yesu ke riso ma le ngā luenga maea, ua ia whai e whaola ina ele te ngata ang sala ua Samoa. Whai mai le lainga muli ngā le whai upo se furu, o le mita upo se furu le Roma. Whapea mai. A o le ngutu e tautino ai, pe ona o batu. Te le musu, e te le ngungu, e te le na o na mawhau, e tautino I lo ngutu. E o mai ai le ola. O le ola. Whai mai Yesu, o au nei, o le au nei o le ala, o le upumoni mo le ola. E le ai seisi al watu el tama pe a le ui mai a Yesu ke riso. Ai ui mai fa pe fea. Ia e taritonu ma talia o lona maliu ma lona tanu mia. Ia so e tolu o lona toi tu manu malo. E le oti ma le ansala. Ua fa to I laloina ke riso. E te apolo ma ana au ma lona malo. Ua manu malo Yesu. Le
whanau le atua, e tā ua upu ia ua mai. Ona tātou o mai le il tusi a te salo nia le an tātou whitawina. Whai mai. O lea foi. Pe te ola, pe te oti. O la tau o e, o lo mo mamahari liu, e mua ntoi tu pe a fio mai ke riso. E te le no foi o se i whamasinoina, pe toi whamasinoina oe. Ua uma ona whairo i unga, o oe e te tūlai, whairoa i mai Jesu, o le tupu o le ola e whawawau. Whatasi ma i la tau o lo soifua ma ola pea. E o atu whatasi, i le vani mo nimo e whairoa i ma ke riso, i le iao le langi. Ai whaitau ne iai. Whai mai le whai upuna e se fulfitu, whai mai le whai le lenga muli al na iai whai upu fulfitu o te salo ni e wha. Mua whai upu upu e wha. Wha pēr le lenga e tā ue iai la wha longo. Ina ia o tātou. Whai mai. Ia wheta ia i ma le i le vani manimo. Ona tātou wha tasi pēr lava lea ma le li. O toa mauti noa. Ele a fia tātou i le whaamasinonga. Ua uma ona whaolaina oe. O lo ua ia te oe le whaolatanga. E Jesu ke riso ina ua whanau fo wina lo tangata. Ina ua e ofo ina atu oe i le li. Ua e tau tino atu i le atua. O ia o lo ua li ma lo whaola. Ua e salamo. Ua e talitonu na o ia le ala o le upumoni ma le ola. Whanau o le atua i le nei fiafi. O le upu o le atua e whamaoni. O le fionga le atua o tu ina mai mo i lato umalawa o e talitonu i ateia. Ia tātou talia ina. Ia tātou ofo ina atu tātou i le atua. Ai tātou te le tu ua le soifuanga nei. Ina ia a fia i tātou i lātou umalawa o e toi tutu mua mai e whita iai me Jesu i lona a fio whaalua mai le lalai. Ia whaamanuia lo whirangalongo le tātou whai unga, le tātou whaalongolongo i le tus upua le atua le nea fiasi. Me ia tātou whaia le alofa ma le whaatua tua moni. Le ola ia ke riso. Tātou te ola whaapapauai. Ia whaamanuia le atua i le nei vai yasu ma le nei fo yasu ma ia vi i ailon sua. Lo mātou ta mai, lo mātou atua pa ia. Ia whau mai la wafionga, le whaafonga ma le whaalongonongo a whanau. Ia lātou ta lia ma ia whaia i ai lātou whai unga ma le loto fia ma le loto taritonu. Ua nā oe ke riso mātou te ola manu i ai. Whaatasi mai, taitai mai, ma e whaamanuia mai lau whanau, whaalongolongo le nei fiasi. Tu mawatu i lau suafo da vi inga. E ala ia Jesu ke riso lo mātuli. Amene, ma amene. Whaafitai nei fiasi, lau sunga taito, ma lola va mo le awa noa wha auro, ia whaamanuia le atua i ngā luenga tutoe. Oh
Si po Mariana kane sie pa po tonga ke se ana Samoa mai New Zealand. Sta si vi ingaro tātou atua tu atu le mana. Pamai atu ai le tātou toi porklama le nei po are to le ola. Le lava porklama lo tpena ina sunga le pape ngainga ya alsana pui maona makapi. Abe le pamalo ma le pape tai. Sunga le pape ngainga alsana. Le pengo fia tai mea wina mai le porklama ma lolo on sai pape tai tā pena. Tom tawina pea le soifua mo tātou wola pale nganga le upo le ola le sulu yo tātou vai mam lama yo tātou wala pam lia le ni lua bala wina mal petoya eti le kane sia o ngā nuewe sapa pam lia le ni mori soifua mo lia maro le atino lo soifua mo lia sana nava yaso spa ponga tātou polka me areto le ola taulunga stau tuale nei po sa mo le tunu pele le ase ngana so po tu taito e pato ese a taito pa mangalo mai le au na pato va ai manuia mano longa le nei po le nganga pa tai lang mai lo to talia ino lo pato vai mo te malawa pe lava sa ma puta mai ya yo atro mama ne sono ba lo tu sai le so ta to manuia u tia tato yona au la bea i mona au pa mano lo nui ai mano longa le pongsa mo le so ata au o le vi inga e po i le atua taito taloto le au auna soifua ma ia manuia